Qayırlı kesh, xanımlar hám de mırzalar, Mırzabek hám de Aysulıwdıń baxıt toyına xosh kelipsizler! Raxmet. Keshe musılman toyda qonaqlardıń bárin daǵıtıp, búgin minekey Komsomolskiyǵa, ha? Shashlardı isletip, oyboy, ádemi bolıp kiyinip alıp, biziń qońsılar kelgen eken mına jerde. Demek, qádirli dos, молодец boldı, молодец. Demek, qádirli doslar, húrmetli miymanlar, búgingi kesheniń qaharmanları, búgingi kesheniń avtorları, kelin kúyew Mırzabek hám de Aysulıwdı bárshemiz birge orınlarımızdan turıp, qol shapalaqlardı urıp, saz-sáwmet, húrmet-xoshamet, sán-saltanat, jarasıq penen ortaǵa kelin kúyewlerdi qarsı alamız. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Baslansın, á, baslansın. Búgin toyıń baslansın. Kelin kúyew kirip kele. baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi. Kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi. Ey, kúyew bala gúller beredi. Házir kelin sálem beredi, ey. Búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi. Búgin baxıt toyıń baslansın. Ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Áste qádem taslap keledi. Ata-anań baslap beredi. Áste qádem taslap keledi. Al, eki jastıń húrmetine qol shapalaq! Raxmet. Bársheńizge minnetdarshılıq bildiremiz, ózlerińizdiń sıylı orınlarıńızǵa jayǵasıp otırıp alsańız boladı. Menikisinen seni hesh kimge de bergim kelmeydi. Qatırmash bolıp miyimdi, joq degenińe sen. Raxmet. Mine, qádirli doslar, húrmetli miymanlar, kelin kúyewdi ortaǵa kútip aldıq. Al endi búgingi keshemizdi, búgingi sán-saltanatımızdı ashıq dep járiyalap beretuǵın toy iyelerin, jasúlkenlerin, quda-qudaǵayların ortaǵa shaqırıp, murındıq ata-enesin ortaǵa shaqırıp, olardıń jaqsı toy tilekleri menen keshemizdi baslap alsaq degen jaqsı niyetimiz bar. Demek, ortaǵa toy iyesi Jamil aǵamızdı, Ulbosın apamızdı, taza tamır quda-qudaǵaylarımız Asqar quda aǵamızdı, Biybigúl qudaǵay apamızdı, biziń jasúlkenlerimiz Miyrigúl apamızdı, qala berdi Qazaqstannan kelgen Roza apamızdı hám búgingi qosılıp atırǵan jaslardıń murındıq ata-enesi Rinat mırza menen Gúlmira xanımdı ortaǵa mirát etemiz. Jaqsı niyet toy bolsın, baqsı-jıraw jırlasın, dos-aǵayin jıynalsın, toylar múbárek bolsın. Dos-aǵayin jıynalsın, toylar múbárek bolsın. Toyla, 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 toyday óship, oyna, oyna, bárha shadlıq, bárha toy, jaqsı niyet jáne toyla. Toyla, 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 toyday óship, oyna, oyna, bárha shadlıq, bárha toy, jaqsı niyet jáne toyla. Raxmet. Marhamat, jasúlkenlerimiz, kelemiz. Miyrigúl apamız, Roza apamız, Sveta apamız, toy iyesi Jamila aǵa, keliń. Assalawma áleykum. Jaqsımısız? Keliń, aǵa. Quda-qudaǵayımız, Asqar quda aǵamız, Biybigúl qudaǵay apamız, murındıq ata-enesi ortaǵa kelesiz, marhamat. Ayırma, ayırma, men ózińnen ayırma. Sen ediń, sen ediń, qosıǵımda qayırma. Qayırma, qayırma, shashlar. Shámshet aǵamızdı, Tazagúl apamızdan ortaǵa shaqırıp atırmız. Biziń Mırzabektiń dayı tárepinen biziń jasúlkenlerimiz Tazagúl anamızdı, Shámshet aǵamızdı ortaǵa shaqırıp atırmız. Miyrigúl apamız, Qazaqstannan kelgen Roza apamız, Sveta apalarımız kelesiz. Assalawma áleykum. Raxmet. Jáne bir márte assalawma áleykum, jasúlkenler, quda-qudaǵaylar, xosh kelipsizler. Toylarıńız oń bolsın. Búgingi quwanıshtı ózińizdey nurlı insanlar baslap bersin dep toyımızdıń tórinen orın berip atırmız. Házir búgingi toyımızdı ashıq dep járiyalap beresiz. Endi Húrmetli aǵalar, húrmetli apalar, húrmetli quda-qudaǵay, maǵan hár birińizdiń atı-jónińizdi jazıp berip qoyıptı. Endi men sırttıń adamı bolǵannan keyin kimniń jası úlken ekenin, kimniń jolı úlken ekenin bilmeymen. Sonıń ushın mına eki jas úlkennen baslay bersek, sóytip arman qarap ózlerińiz jasqa qarap, jolǵa qarap izbe-iz dawam ete berseńiz, durıs bolatuǵın shıǵar dep oylayman endi. Aqsaqal, marhamat. Assalawma áleykum, qonaqlar. Mına búgingi eki jastıń ómir jolın baslap atqanı oń bolsın, shańaraqları biyik bolsın, keregeleri keń bolsın. Baxıtlı bolıń, balalarım. Túbińiz bir bolǵay, shaqańız mıń bolǵay. El qálewli semyalardıń birewi bolǵaysız. Qudayım sol úbirli-shúbirli mına eki jaqqa teńdey birdey xızmet qılıń. Baxıtlı bolıń, balalarım. Assalawma áleykum, mehmanlar. Toylar oń bolsın. Kelinimiz benen balamız baxıtlı bolsın. Uzaǵına quwantqay, eki jaqqa teńdey xızmeti buyırǵay. Ata-anasınıń aldında aman bolǵay. Aldınǵı kelinlerdiń biri bala bolıp jetiskey ekewi. Hámme waqtında toy-tamasha, waqtı xoslıqta ushırasqaymız. Jortqanda jolı bolǵay, Qıdır ata joldası bolǵay, Alla taaladan ne tilese, tilegi qabıl bolǵay. Hámme waqıtta toy-tamasha, waqtı xoslıqta ushırasa bergeymiz. Ulların uyaǵa qondırǵan ullı toyların, qızların qıyaǵa qondırǵan qızıqlı toyların ata-anası menen kelin-kúyew birge kóre bergey. Hámme otırǵan xalayıqlar, al, mına toylar hámmege oń bolsın, kelin qutlı bolsın, miyrimli kelin bolsın. Ámin. Aytqanıńız kelsin. Ámin. Raxmet. Apa, biz jas úlkenler aytıp alıp, odan keyin ózimiz. Assalawma áleykum, miymanlar, mına balamızdıń qurbı-qurdasları, jora-joldasları, qudaǵaylar, hámmeńizdiń qádemlerińizge gúl pitsin, nur jawsın. Búgingi mına berilip atırǵan baxıt toyı máńgige jaqsı bolıp ótkey, Qudayım. Ózlerinen ónip óssin. Sizlerge kúyew bala, bizlerge kelin bala qutlı bola bersin. Denleri saw bolsın. Mına qurıp atqan shańaraǵı biyik bolsın, keregeleri keń bolsın, terezeleri teń bolsın, bosaǵaları berik bolsın. Eldiń ishinde elewli, xalıqqa qalawlı, qatardaǵı bir úlken shańaraq bolıp jetilissin. Hámmege oń bola bersin. Raxmet. Al, endi mınanday qılayıq. Jas úlkenlerden izbe-iz alma-gezek, alma-gezek aytıp turayıq. Quda jaqtan, biz jaqtan, quda jaqtan, biz jaqtan dep, á? Apalarım bar arada. Men jańa aytqanım sol ǵoy, men tanımayman, meni sınamań, awa. Iya, marhamat. Assalawma áleykum, minekey, quda-qudaǵaylar. Mına qosılıp atırǵan eki jasımız baxıtlı bolsın, taxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Mına baxıtlı bolıp, mına jas úlkenlerdiń aytqan tileklerine qosılaman. Húrmetli mehmanlar, mına eki biziń qızımız Aysulıw, balamız Mırzabektiń ekewiniń qosılısqan toyına kelip otırǵan ekenbiz. Toylarıńız qutlı bolsın. Qudayım bárqulla nur jawıp tursın. Keregeleri tastan, вы подсказывайте мне. Shańaraǵı biyik bolsın. Bárqulla baxıt bolsın. Írısqı-nesiybeli bolsın, apa. Qudayım mudamı bolsın. Endigi jılı kelsek hám, Qudayım, toyǵa kelgeymiz. Jeńeshe, ayta beriń, jeńeshe. Ayttım ǵoy, ayttı. Siz ayta beriń. Al, assalawma áleykum, kóriwshi qáwim. Mine, quda-qudaǵay, búgingi toylarıń qutlı bolsın. Mine, biziń qızımız Aysulıw osıdan 24 jıl burın dúnyege kelip, mine, ata-anası Asqar, Biybigúl sińlim, bawırım, baǵıp, ósirip, tárbiyelep, mine, keshe alaqanınan mápelep, álpeshtep, ósirip, oqıtıp, toqıtıp, altın uyasınan ushırıp, sizdiń qolıńızǵa qondırdı, quda-qudaǵay. Óziniń máńgilik watanına qondırdı. Keshe esigińizge, úyińizge bardıq, kórdik, quwanıshtımız. bir úlgili, bir jańaǵı tekli áwletke túskenine quwanıshtımız qızımızdıń. Allaǵa shúkir. Mine, jaslarǵa baxıt tileymen. Mine, jańa ómirge qadam qoyıp, qadam basıp atır, hár qadamına nur jawsın. Baldarımız ósip ónsin, shańaraq qurıp jatır, shańaraqları biyik bolsın, keregesi keń bolsın, terezesi teń bolsın, órisleri keńeyip, japıraqları jayıla bersin. Siz-bizligimiz máńgi bolsın, qudashılıǵımız mıń jıllıq bolsın. Ótkende qudashılıqta da bolmadım, bári jaqsı, kóńildegidey ótti dep jatırıptı, quwanıshtımın. Sırǵa salıp, salt-dástúrdiń bárin jasap atırsıńdar, bárin kórip otırmın, raxmet. Hesh kemshilik joq. Ata-analıq parızdı mına jaqta, mına jaqta bárin jaqsı jasap jatırsıńdar. Baldar ushın bári. Mine, baldarımız baxıtlı bolsın. Ne deymiz? Taǵı ayta berermiz baldarǵa. Aysulıw men Mırzabek adresine jaqsı tilektiń bári. Iya, kelsek jaqsı kúnge toyǵa, buyırsa, etegińizdi nemerege toltırsın. Shashıw toyǵa keleyik, jaqsı tilektiń bárin tileymen, toy toyǵa ulassın. Qazaqstannan kelgen Roza xanımǵa bir jaqsılap shapalaq urıp qoyasız. Raxmet. Jaqsı tilegińizge. Jańa aytıp atır, qudalıqta bola almadı. Oy, qudalıq degen zor boldı, bárimiz óshtik ana jerde desem be. Men aytaman. Raxmet. Al, tileklerimiz dawam etemiz. Endi quda, qudaǵay, házir sizlerdi bayqap turıppan, beremen házir, Quda qálese. Mına jaqtan hám biziń apalarım bar, sol apalarımnıń hám kewlin tawıp jibereyin, maǵan hám ańsat bolıp turǵan joq házir. Apa, kesh, krasavica apam meniń, kesh mına jerge, ma, marhamat. Assalawma áleykum, toyshı qáwim. Búgingi mına toyǵa jıynalǵan quda-qudaǵaylar, aǵayinler, tuwǵan-tuwısqanlar, toylar qutlı bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın, ónip, ósip, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Xızmeti eki jaqqa teńdey buyırsın. Sol toylarımız toylarǵa ulasıp, endigi jılı Qudayım alla toyına kelgeysiz, besik toyına, Quda qálese. Toylarımız oń bolsın, baxıtlı bolsın, jaslar. Raxmet, jaqsı tilegińizge. Aǵa, ózińizde bir jaqsı tilegińiz. Assalawma áleykum, qádirli qonaqlar. Minekey, búgin biziń Mırzabek balamızdıń baxıt toyına jıynalıp otırǵan ekenińizge hámmeńizge raxmet kelgenlerińiz ushın. Ilayım, balalarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Quda-qudaǵaylar eki jaqqa da, áytewir, oń bolsın. Áytewir, miyrimli bala, kelin bolıp, aldılarıńızda aman bolıp, sol úlken bir shańaraqlardıń biri bolıp júre bersin. Saw bolsın, oń bolsın jáne bir márte toylarıńız. Raxmet. Al, tileklerimiz dawam etemiz. Asqar aǵa, tórden alǵan ornıńız qutlı bolsın. Marhamat, búgingi quwanıshqa degen ózińizdiń jaqsı tilegińiz. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Mine, búgin balalarımızdıń ómirinde eń jaqsı kúni bolǵan toyına kelip otqanlar ushın sizlerge men kóp-kópten raxmet aytaman. Sizlerdiń hám sol shańaraǵıńızǵa barsaq, kelsek, Quda qálese, usınday úlken toylarda kórisiw násip ete bergey. Tileytinim, mine, balalarıma, sol qızım sıylı kelin bolıp barıp, súyikli yar bolıp, sol sizlerdiń shańaraqlarıńız biyik-biyik tawlardıń joqarısında jaqtı bolıp, shańaraq bolıp jetiskeysizler. Usı jerde otırǵan dáwletli, baxıtlı insanlardan hám joqarı biyik dáwletli insan bolıp jetisip, aman shańaraq bolıp, sizlerdiń ósip óngenińizdi usı jerde otırǵan aǵayin-tuwısqan menen birgelikte bólisiw násip ete bergey. Jáne bir márte baxıtlı bolıń, balalarım. Raxmet. Al, qádirli doslar, biz tileklerimiz dawam etemiz. Endi ortaǵa biziń toy berip atırǵan Jámil aǵamızdıń jas úlkeni, usı shańaraqtıń, ne qıl deymiz, bir betke ustar azamatı, eldiń, xalıqtıń ilimpazı, biziń professor, úlken atamız Perdebay Shılmanov kelip atır, aqsaqalımız. Assalawma áleykum. Sizdi ári-beri kúttim, ata. Sóytip baslamasam bolmadı, biraq úzir, bul jerde bulardıń ayıbı joq, bári mennen boldı. Aw, aytıp atpan ǵoy, men biysharaǵa qıyın boldı, áytewir, há, men kewlin tawıwım kerek. Xosh kelipsiz, aqsaqal. Mına balalarǵa degen ózińizdiń bir júrek tórińizdegi eń jaqsı tileklerińiz benen bólisseńiz, ustaz, sizdi kórgenimizden quwanıshımız. Marhamat, mikrofon tizgini ózińizde. Kelinler usı jerde me? Bári bar, áne, tórde. Assalawma áleykum, húrmetli jaslar. Búgin hámme jasarıwımız kerek. Qudayım hámmeńizge qutlı bolsın, oń bolsın. Bul quwanıshlı toylardı, yaq, keliń. Bul quwanıshlı toylardı birge atqarıw bizlerge bir úlken quwanısh keltirip atırıptı. Raxmet shın júregińizden. Awa, asıǵıp kelip, mine, baslanıp atırǵan eken toylarıńız. Hámme jaslarǵa qutlı bolsın. Bul men házir 84 jastaman, 84 jastaman. Ele jasarǵım keledi. Biraq endi ol «Jaslıǵım meni taslap baratsań» degen qosıǵım bar. Qudayım amanlıq, saw. Áste sóyle dep baqırıp. Bolǵanıń ózi. Qudayım amanlıq bolǵay. Búgingi jaslarǵa men ne tiler edim? Bizlerdiń jaslıǵımızdı ulıwma yadlasaq, bizler kózimizge jas keledi. Sebebi sonday jaǵdaylarda jasadıq. Awa, túske shekem paxta teriw, tústen keyin oqıwǵa barıw, jáne temir arqalı aparamız mektepke. Búgingi jaslar baxıtlı jaslar. Qudayım usınday kúnlerde, usınday baxıtlı zamanda, ásirese, ásirese búgin jaqındaǵı ózgerislerdiń kóp bolıp atqanı júdá jaqsı, amanlıq bolsın. Mına kisiler kórgen, mına analarıńız kórgen. Onı aytıp berse, aytıp ber dese, aytqısań kelmeydi. Qudayım, jaslar baxıtlı bolsın. Búgingi, mine, hámme xalıqtı quwantıp atqan kelinimiz benen balamızǵa baxıt tileymiz, Qudayım. Úbirli-shúbirli bolsın. Awa, solardıń baxtın, erteńgi úlken bir quwanıshların birge kórgeymiz. Toylar ústine toylar bola bersin. Awa. Buǵan men júdá nemen, shúkirligim kóp. Awa, Quday qálese, Quday berse, ele talay kelinlerdiń toyların, talay azamatlardıń toyların kóretin shıǵarmız. Sizlerdey azamatlar saw bolsın. Hámmeni yoshlandırıp, hámmege quwanısh baǵıshlaǵan adamdı qattı sıylayman. Aman bolıń, óziń hám kelin túsirgeyseń. Amanlıq bolǵay, saw bolǵay, hámmeńizge qutlı bolsın. Raxmet, Berdibay aǵa, salamat bolıń, jaqsı tileklerińizge. Al, marhamat, tileklerimiz dawam etemiz. Endi Biybigúl xanım, mikrofon dizgini ózińizde. Ul-qızlarıńızǵa bir jaqsı tilegińizdi bildirip qoysańız boladı, marhamat. Assalawma áleykum, qonaqlar, quda-qudaǵaylar. Toylarıńız qutlı bolsın, toylarıńız toylarǵa ulassın. Qudayım, mına Mırzabek balamız benen Aysulıw qızımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin, iz-ayaǵı jarassın. Qudayım, elge belgili úlken shańaraq bolsın. Eteklerińiz nemerege tolsın. Áwmin. Raxmet, aytqanıńız kelsin. Al, marhamat, tileklerimizdi dawam etemiz. Jamil aǵa, kelgen qonaqlarıńızǵa «Xosh keldiń, qonaǵım, sapa kelipseń» dep jaqsı tileklerińizdi jollasańız boladı, marhamat. Assalawma áleykum, miymanlar, mına, men, yash úlkenler, jaqsı tileklerdi aytılıp atır, sol bizlerdiń shańaraǵımızǵa. Sol mına qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın, balalarımız, qızlar ózlerinen ósip ónsin, úbirli-shúbirli bolsın. Sol xızmetler eki jaqqa teńdey buyırıp, jaqsı kúnler kóp bolsın. Hámmeńizdi usınday toylardan toylarǵa jetkere bersin. Jaqsı kúnlerde sóytip qatnasa bergeymiz. Raxmet, shapalaq urıp, xoshamet kórsetip otırasız toy iyesine. Marhamat, tileklerimiz dawam etemiz. Endi, jeńge, ruxsat berseńiz, men murındıq atasınıń tilegin tıńlayın dep em. Er adamlardıń qatarında bir murındıq atasınıń tilegin tıńlap, odan keyin ózińizdiń tilegińizdi tıńlasaq. Oń bolsın, marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Búgin mine Shılmanovlar semyasında ullı toy. Men balamdı, qızımdı oń bolsın dep qalaman, baxıtlı bolıń. Meniń birinshi balam, birinshi qızım, Quda qálese. Balam, qızım baxıtlı bolsın, aman bolsın aldımızda. Mına atalarınıń jolın berip, bir úlken bir mártebeli semya bolǵaysızlar hám. Oń bolsın hámmemizge, eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın. Raxmet. Raxmet, murındıq atasınıń mine birinshi balası menen birinshi qızı. Endi sizde murındıq bala degen túsinik qanday bolıp atqanın ele bilmey atqan shıǵarsız. Zor al. Báhárde júzim ashtırasań, gúzde kómdireseń dep oynap aytaman. Raxmet, al, tileklerimiz dawam etemiz. Endi, jeńge, marhamat, ózińizde jaqsı tilegińizdi bildirip qoysańız boladı. Assalawma áleykum, qonaqlar, xosh kelipsiz. Búgin biziń Mırzabek penen Aysulıwdıń baxıt toyı eken, Qudayım jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Mına jas úlken atalarınıń jolın bersin. Kesheden beri bizlerdiń shańaraǵımızǵa aytılıp atqan tileklerdiń hámmesi qabıl bolsın, Qudayım. Raxmet, qonaqlar hámmege, aǵayin-tuwǵan, qońsı-qoba, dos-yaran, quda-qudaǵaylar, hámmeńizge raxmet. Qudayım, sizlerdiń hám jaqsı kúnlerińizde xızmet etkeymiz bizler. Qudayım, balalarım baxıtlı bolǵay. Sizler ne Jámiylege shapalaq urmay, вообще bolmaydı ekensiz. Raxmet. Al, marhamat, tileklerimiz dawam etemiz. Endi tilekti murındıq apası, birinshi balań menen birinshi qızıń qutlı bolsın. Marhamat. Assalawma áleykum, toy miymanları. Mine, búgingi toyımızdıń sebepshisi ulımız hám qızımız, Qudayım baxıtlı bolıń. Toylar hámmege oń bolsın. Búgin, mine, yalla toyına kelip otırmız. Qudayım, 9 ay, 9 kúnnen keyin alla toyına kelgeymiz. My kolxozda eki aqquw bir-birine qarasadı. Biziń ulımız benen qızımız bir-birine jarasadı. Qudayım kóz tiymesin, toylar oń bolsın. Mine, naǵız birinshi márte murındıq apa bolǵan bilinip turıptı. Tayarlanǵan, shın júrekten ıqlaslanǵan. Ne bir murındıq atalardı kórip atırmız, al tórtinshi, besinshisi boladı, уже yaqshımısızlar, oń bolsın deydi de, boldı, ketip qaladı. Уже mine, mınalarda basqasha emociya bolıp atırıptı házir. Al, tileklerimiz dawam etemiz. Endigi tilekti Aysulıwdıń jeńgesi, biziń Altın jeńgemiz kelip otqan eken. Durıs ayttım ba? Ózi altınday kisi. Keliń, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, quda-qudaǵaylar, apalar, atalar. Qudayım, mine, búgingi mına qızımız kelgen jeri qutlı bolsın, kelgen jerine tastay batıp, suwday sińip, bir hadal kelinlerdiń aldı bolsın, ata-anasına miyrimli bolsın, eki jaqqa teńdey bolsın, ata-anası aldılarında aman bolsın, oynap-kúlip júre bersin, hámmege toy juǵıstı bolsın. Tura turıńız endi. Altın degen, mısalı, qolǵa taǵılatın júzik bar, durıs pa? Braslet bar, sosın moyınǵa цепочка bar, sosın da qulaqqa taǵatın birdeńe bar. Ne ol? Joq, kúlmesey, ne dep aytadı sonı? Sırǵa. Sırǵa deydi. Sırǵa qashan kórdińiz bir qulaqqa taqqan? Oynap aytaman, mına biyshara dep tur. Sırǵanı eki qulaqqa taǵadı. Значит, bir altın az, ekinshi altın shaqırayın men mına jerge. Qayaqta jańa ekinshi altınımız? Oybay. Mine, bul kisiniń hám atı, aw, qayaqqa ketip qaldı mına altın? Beri kel, altın, nege tur? Ekinshi altın, mine, bizler jaqtaǵı altın. Eki altın búgin araq iship jarısasız deseń, oynap aytaman. Marhamat. Assalawma áleykum. Mine, bizlerdiń jaslar toyına kelip otırǵan miymanlarımız, jaslarımız baxıtlı bolsın. Jaqsı tilekler aytıp atırmız, bári Alla dárgayında qabıl bolsın. Quda-qudaǵaylar, kelgen qádemlerińizge nur jawsın. Usı yalla toyında otırsaq, Quda qálese, alla toyında da usınday bolıp, jaqsı tilek aytıp otırǵaymız. Bárińizge raxmet. Saw-salamat bolıńız. Raxmet, raxmet. Al, tileklerimiz dawam etemiz. Endigi tilekti biziń Aysulıw kelinimizdiń inisi Nuraddin degen jigit bar mına jerde, mınarada, kel. Oy, bárinen beter biziń Nuraddinge qıyın bolıp atır házir. Sırınıń bárin ájapasına aytatın edi. Endi jezdeńmen sırlas sen. Oy, erkekpen sırlasqan вообще basqasha boladı, balam. Al, Nuraddin degen biziń Mırzabektiń baldızı. Qalay ayttım? Marhamat. Jezde и Айсулу, будьте счастливы. Молодец. Короткий, ясно boldı. Так, al, raxmet, aytılǵan tileklerińiz qabıl bolsın, toy toyǵa ulassın. Demek, qádirli doslar, jańa ǵana ortamızda tilek aytqan eki jaqtıń jas úlkenleri, eki jaqtıń keńesgóyleri, aqılgóyleri, biziń, minekey, Perdebay Shılmanov baslap bergen biziń jas úlkenimiz bar usı jerde, biziń aqsaqalımız baslap berip atır, odan keyin mine aq jawlıqlı anamız baslap berdi. Endi mınanday, qudaǵay, kórip turman. Apa, men bárin kórip turaman, bilemen, sen ne oylap tursıń ishińnen, onıń bárin bilip turman. Sen asıqpa, házir aytaman men ózim. Bılay qılayıq. Mına atamnan baslap tilekti basladıq. Endi bul jerde kim qız berip atır, kim kelin túsirip atır, rasın aytqanda, kóp adam bilmey qaldı. Sonı mınanday qılıp men jaqsılap tanıstırayın. Búgingi toydıń iyesi, búgingi dástúrxannıń iyesi, Mırzabektey jigitti kamalǵa keltirgen papası, toy iyesi Jámil mırza. Stop. Bratan, Jamil Mırza degen gezde búytip qolıńızdı kóterip shıǵıń, mine, men Jamil dep. Men dep, qashıp tur. Mıyaqtan Abat aǵa keledi deyseń be? Men dep tur, mine kelip turıń, aǵa. Mine kelip. Abekeńmen sálemlesip jibereyin, assalawma áleykum, amansız ba? Sharshamaytırsız ba? Oń bolsın. Al, demek, búgingi toydıń iyesi Jamil Mırza! Shapalaq! Hayda! Stop! Maǵan qarap turıp alıń. Al. Al, endi búgingi toydıń bas qonaǵı, búgingi toydıń bas qudası. Kútip alamız ortada. Quda! Asqar quda! Shapalaq! Al, atadan kiyatırǵan salt, atadan kiyatırǵan dástúr, quda qudanı kórgende tós qaǵısadı deydi, balalardıń baxıt toyında ortada tós qaǵısıp qoy. Raxmet. Al, endi kútip alamız, ortamızda aq kóylekke búrkenip turǵan ayday kelin, Aysulıwday qızdı dúnyaǵa alıp kelgen altın qursaq ana, qudaǵay, Biybigúl qudaǵay. Raxmet. Al, jigittiń seresi, jigittiń tóresi, jigittiń sultanı bolıp turǵan. Qarash, qılıshtay bolıp tur ǵoy jigit. Sadaǵań keteyin. Naǵız смирно mınaw al. Usınday jigitti dúnyaǵa alıp kelgen altın qursaq ana, Ulbosın xanım. Hayda! Quda menen quda tós qaǵısıp atır, qudaǵay menen qudaǵay qushaq ashıp, bet súyisip kórisip qoysın. Súyip alam betińnen, kúnniń kózi túsip samal tiymegen. Súyip alam betińnen, ata-anańnan basqa hesh kim súymegen. Al, endi ortaǵa búgingi qosılıp atırǵan jaslardıń murındıq ata-enesi Rinat mırza menen Gúlmira xanım. Raxmet. Isle, súyispey-aq qoyıń. Raxmet. Tak. Raxmet. Al, endi, mine, Qudayǵa shúkir, bári ornı menen, jarasıǵı menen, izi menen bolıp atırǵan shıǵar. Búgingi toydı jaqsılap toylayıq. Búgin mına balalardıń ómirinde bir bolatın toyı. Toydıń qanday bolıp ótiwi siz benen bizge baylanıslı. Sizler kúlip júrseńiz, men hám ház etip toyımdı atqaraman. Eger sizler qabaǵıńızdı úyip júrseńiz, men hám toydı atqarǵım kelmey qaladı. Sonıń ushın, iltimas, hámme bir eki jas ushın jaqsılap shapalaq urıp, nastroenieni kóterip alayıq, aǵayin. Sosın, kim, Mırzabek, kitte kúlip turshı, balam. Seni kúldiriw qıyın eken, aynalayın. Raxmet, al endi, mına xalıqta bir jaqsı sóz bar, Perdebay aǵa. Oramal ton bolmaydı, oramal jol boladı deydi. Mına biziń quda menen qudaǵaydıń, esitpeysiz hesh. Quda menen qudaǵaydıń shapanı bar eken. Sonı kórdiń be? Men aytpasam, umıtaman baratır. Ulbosın apa. Ájay. Raxmet. Aǵa, ana úybettiń polnıy biyi óziń boldıń búginnen baslap. Мощный ketti. Qudaǵa degen shapanımız. Raxmet. Qudashılıǵıńız mıń jıllıq bolsın. Izińizge erip kiyatırǵan bizlerdey inilerińiz sizlerge qarap boy dúzep júreyik, sizlerge qarap órnek alıp júreyik, sizlerge qarap quda degen qanday bolıw kerek degen waqıtta ekewińizdi úlgi tutayıq. Eki qudanıń húrmetine bir jaqsı shapalaq. Raxmet. Ay, yashań, yashań, yashań. Al, endi búyteyik, birge barayıq, ul-qızlarımızdı qutlıqlayıq. Mına meniń Roza ápkemniń Qazaqstannan arnap kelgen sawǵası bar eki jasqa. Onı qabıl alayıq. Odan keyin biziń qudaǵaydıń tayarlap kelgen sawǵaları bar. Odan keyin mına biziń apalarımnıń, Altın jeńgemniń tayarlap kelgen sawǵası bar. Murındıq ata-eneleriniń tayarlaǵan bári sawǵası bar. Barıp birge tapsırıp, eki jastıń mańlayınan súyip, поздравить etip, qutlıqlap qoysańız boladı. Izledim sulıwım awılıńdı aralap, qaladan keldim men úy jaǵıńdı shamalap. Taptım degende ketpe, júregimdi jaralap. Taptım degende ketpe, júregimdi jaralap. Jeńgeleriń júripti meni saǵan jamanlap. Jeńgeleriń júripti meni saǵan jamanlap. Qaramadıń halıma, eh, janan, janan, janan. Baralmadım janıńa, eh, jaman, jaman, jaman. Izińde júre berip qalmadı ǵo meniń shamam. Jaqsı hal bol sen aman. Qaramadıń halıma, eh, janan, janan, janan. Baralmadım janıńa, eh, jaman, jaman, jaman. Izińde júre berip qalmadı ǵo meniń shamam. Jaqsı hal bol sen aman. Qap-qara qaslarıń qarlıǵash qanatınday, kózińniń nurınan júregim janatınday. Oyımda men seni yar qılıp alatınday, oyımda men seni yar qılıp alatınday. Ármanǵa ayıp joq, ol da bir bolatınday. Ármanǵa ayıp joq, ol da bir bolatınday. Qaramadıń halıma, eh, janan, janan, janan. Baralmadım janıńa, eh, jaman, jaman, jaman. Izińde júre berip qalmadı ǵo meniń shamam. Jaqsı hal bol sen aman. Qaramadıń halıma, eh, janan, janan, janan. Baralmadım janıńa, eh, jaman, jaman, jaman. Izińde júre berip qalmadı ǵo meniń shamam. Jaqsı hal bol sen aman. Raxmet. Dıqqat, hámme qaraymız. Bir, eki, úsh. Ne degen baxıtlı fotograf. Qoya qoysań, Merat, kerek emes. Bir, eki, úsh. Qaraymız. Kúlip turamız, kúlip, kúlip. Tislerdi kórsetip kúlip turamız. Qaraymız, qaraymız, qáne. Bir, eki, úsh. Kúlemiz, bir, eki, úsh. Ещё. Boldı, raxmet. Baxıtlı fotograflar ǵoy, mikrofonnan basqarıp júrgen kádimgi. Raxmet, toyımızdıń tóri sizlerdiki. Qalǵan súwretti kelip túsedi házir, birazdan. Ákem menen anam seni izlep bardı. Kózlerińde Aysánemniń kózleri bar. Mennen basqa kimler saǵan názer saldı? Bara beremen, bara beremen, seni yarım qılmay. Tek quda-qudaǵay qalsın, quda-qudaǵay. Jamila aǵam qalsın, murındıq ata-enesi qalsın. Boldı. Qalǵanlar otıramız. Birinshi quda-qudaǵay súwretke túsip alsın. Aǵa. O. Mırzabektiń bir jorası ortaǵa kelsek. Mırzabektiń bir jorası. La música suena, la noche de cristales, bellezza ersela, el amor me quema. La música suena, la noche de cristales, bellezza ersela. Omalea simpala, omatela noche samba. Raxmet. Ortaǵa lenta kesetin qarındaslarımızdı qayshıları menen shaqıramız. Lenta kesetin qarındaslar qayshısı menen kessin. Mırzabektiń jorası shampanskiy ashıp atırıptı házir. Álemdi mıń izertlep bolıp, biraq ári qupıyam jetedi. Dawıl tereze qaǵıp bolsa da, aspan sır bolıp, erke qız. Erekshe sezim bar, dawısıńdı estesem, seniń mineziń bar, ómirdi istesem. Kúndiz túni nur bolıp bolsa da, aspan sır bolıp, erke qız. Tóńker shampandı aspanǵa, ekewimizdiń merekemiz. Amin. Sáwle. Прям taza qayshı menen. Quday bizdi qosqan. Amin. Tanısayıq, atımız? Atıń? Ayqumar. Ayqumar. Ana kisiniń atıń kim? Amina. Amina. Ayta ǵoy, Ayqumar. Aq sandıǵım ashıldı, ishinen gúmis shashıldı, ájam menen kishemniń baxıt toyı ashıldı. Ay, молодец. Amina. Kelip urıldıń ǵoy mikrofonǵa, men seni urmadım ǵoy, qızım-aw. Durıs pa? Artıma qarap turıp, mikrofonǵa ózige burdı. Endi elam kózine tiygen joq. Ya, ya, ulıwma da, просто aytayın dep atırǵanım, kim виноват bolıp qaladı, как будто men urıp jibergendey bolıp qalaman házir. Ótinish, bala ertip kelgenlerdiń húrmetine, dıqqatına. Qasıńızǵa sıymay atpa, ortaǵa da sıymaydı balańız. Iltimas, mına birewdiń toyın мощный qılıp ótkizeyik, mına bala ertip keldińiz ba, ustap otırıń. Dalaǵa barıp oynatıp qaytıń, dım shıdamay atsa. Tuwıp-tuwıp taslap kete bermeń ortaǵa. Súyiw qıyın bilemen, súyiw biraq sıyǵa sıy. Raxmet. Kelin kúyewdiń qolındaǵı stakanlardı alıp jiberemiz. Taǵı, taǵı da súy, umıt qayǵınıń bárin. Kelin kúyewdiń qolındaǵı stakanlardı alıp jiberemiz. Áwenińdi keledi jáne tıńdaǵım, sen juwmaǵım. Taǵı da aytshı men ushın janım óziń. Muhabbat sózin. Gúmbirlep gitarıń erip aladı, áwen sal, tattı, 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 tattı. Janıń erip baradı sózińe, tattı, tattı. Gúmbirlep gitarıń erip aladı. Al, kelin kúyew ornımızǵa otırıwǵa ruxsat. Qolımnan usta. Raxmet. Qádirli doslar, húrmetli miymanlar, usınıń menen búgingi keshemiz, búgingi sán-saltanatımızdı ashıq dep járiyalaymız. Toylap kelgen bárshe miymanlardıń qádemlerine gúl bitsin, nur jawsın, toy toyǵa ulassın, eki jas baxıtlı bolsın. Búgingi aqsham bárshege qayırlı, payızlı bolsın deymiz. Biz náwbetti saz-sáwbetke beremiz. Qońsılar, raxmet, sál yoshıp-yoshıp turıń, házir Quda qálese ortasında oynaymız. Eki jas baxıtlı bolsın, al biz náwbetti saz-sáwbetke beremiz. Xosh kelipsizler. Isenbeyseń bálkim, tek seni der qálbim. Jaralama júregim, seni deydi hár kún. Ashıwıńdı qoy, qoy janım, nege sonsha, sonsha qıynadıń? Basqa, basqalarǵa qıymadı, sen de qıymay súy janım. Ashıwıńdı qoy, qoy janım, nege sonsha, sonsha qıynadıń? Basqa, basqalarǵa qıymadı, sen de qıymay súy janım. Adam ashtan ólmes, muhabbattan múmkin. Bul kún qayta kelmes, ashıwlanba bir kún. Ashıwıńdı qoy, qoy janım, nege sonsha, sonsha qıynadıń? Basqa, basqalarǵa qıymadı, sen de qıymay súy janım. Ashıwıńdı qoy, qoy janım, nege sonsha, sonsha qıynadıń? Basqa, basqalarǵa qıymadı, sen de qıymay súy janım. Jorası Jamshidtiń atınan. Bir ómirge júregimnen orın alǵan óziń tek ǵana. Bizlerdiń Muhabbatımız bolar, janım, ele ápsana. Bir ómirge júregimnen orın alǵan óziń tek ǵana. Bizlerdiń muhabbatımız bolar, janım, ele ápsana. Seni hesh kimge bermey jaqsı kóremen, sen maǵan. Bul ómirge jáne kelsem, arnalar edim tek saǵan. Seni hesh kimge bermey jaqsı kóremen, sen maǵan. Bul ómirge jáne kelsem, arnalar edim tek saǵan, tek saǵan. Marhamat, jáne de saz sáwbetlerdi dawam etemiz. Qońsılarınıń húrmetine marhamat. Sulıw semiziń usı bir toyda, sen ushın qudasha modnıy boldım, modnıy boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha moshnıy, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi meyli. Áńgime salsam óydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha moshnıy, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi meyli. Áńgime salsam óydep-búydep maǵan tiydi. Qońsılardıń húrmetine marhamat, ey! Sózimniń qısqası, я тебя люблю. Если ты хочешь, saqıyna куплю, saqıyna куплю. Hey, qudasha, ońasha sózim bar saǵan. Súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen ushın maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha moshnıy, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi meyli. Áńgime salsam óydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha moshnıy, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi meyli. Áńgime salsam óydep-búydep maǵan tiydi. Qońsılar, ushırasıwımız! Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha moshnıy, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi meyli. Áńgime salsam óydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha moshnıy, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi meyli. Áńgime salsam óydep-búydep maǵan tiydi. Áyde! Toyxanamızdıń bárshe miymanlarınıń húrmetine marhamat. Toyxanamız miymanı Mirat aǵamızdıń húrmetine marhamat, ushıramız. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Súyemen, súyemen dep. aǵamızdıń húrmetine. Boylarım boylarıńa teń, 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 teń. Seniń tek saǵınǵanıń men, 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 men. Meni tek oylamaǵan sen, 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 sen. Arzıwlar, ármanlarım qaldı ózińsiz. Oylarım oylarıńa teń, teń, teń. Awılıńa baraman. Jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Ay, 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 awılıńa baraman. Jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Toyxanamız miymanı Mirat aǵamızdıń húrmetine. Sorawlar boyınsha Mirat aǵanıń húrmetine ushamız. Ol awılda qalǵan meniń tórkinim, balalıqtı esletedi hár kúnim. Ayǵa qarap júrgen be ediń, jigitim? Búgin meniń esim bilgen bári ulım. Awılıma izlep bardım deyseń be? Ol awılda jay-jablay júrseń be? Kúlki bolmay jeńgem menen nurıma, ǵır aylanıp izińe qaytar kelme. Awılıma, awılıma barma, barma, jollarıńnan, jollarıńnan qalma, qalma. Áwereler, áwereler bolma, bolma. Sen, sen, awılıma, awılıma barma, barma, jollarıńnan, jollarıńnan qalma, qalma. Áwereler, áwereler bolma, bolma. Sen, sen. Suwǵa shıqsam men aǵashta asılıp, lal qalǵan soń sóz qatalmay bas urıp. Endi bolsa júrseń izlep awıldan, men júrippen qalalarda másireyip. Awılıma izlep bardım deyseń be? Ol awılda jay-jablay júrseń be? Kúlki bolmay jeńgem menen aǵama, ǵır aylanıp izińe qaytar kelme. Awılıma, awılıma barma, barma, jollarıńnan, jollarıńnan qalma, qalma. Áwereler, áwereler bolma, bolma. Sen, sen, awılıma, awılıma barma, barma, jollarıńnan, jollarıńnan qalma, qalma. Áwereler, áwereler bolma, bolma. Sen, sen. Seniń qalıń qayda? Qońırat, Moynaq, Taqta, Nókis, Qarazúk, Shımbay ma? Mánziliń aytıp ket, barayın sol jayǵa. Saǵan jalındırǵan unay ma, unay ma? Kórip qaldım 20-mayda. Seniń qalań qayda? Qarazúk, Shımbay ma? Mánziliń aytıp ket, barayın sol jayǵa. Saǵan jalındırǵan unay ma, unay ma? Kórip qaldım 20-mayda. Tawıldıń, Tawıldıń, taq ortında Tawıldıń qızı eken ózińizdiń awıldıń, ey, awıldıń. Bawırdıń, bawırdıń, bárin jıynap bawırdıń, toy bereyik shańǵıtıp bir awıldıń. Tawıldıń, Tawıldıń, taq ortında Tawıldıń qızı eken ózińizdiń awıldıń, ey, awıldıń. Bawırdıń, bawırdıń, bárin jıynap sırǵa, júzik qulaǵıńa taǵam. Sendey qızdı kútken meniń sulıw anam. Bizlerdi kútip tur Nókis qala. Júr kettik, úyińe aytıp qoy, ayttırıwǵa baram. Baram. Brilliant sırǵa, júzik qulaǵıńa taǵam. Taǵam. Sendey qızdı kútken meniń sulıw anam. Bizlerdi kútip tur Nókis qala. Ey, júr kettik, awıldıń, awıldıń tap ortında tawıldıń qızı eken ózimizdiń awıldıń, ay, awıldıń. Bawırdıń, bawırdıń bárin jıynap bawırdıń, toy bereyik shańǵıtıp bir awıldıń. Tawıldıń, tawıldıń tap ortında tawıldıń qızı eken ózimizdiń awıldıń, ay, awıldıń. Bawırdıń, bawırdıń bárin jıynap bawırdıń, toy bereyik shańǵıtıp bir awıldıń. Bunsha sulıw kúlgeniń, qız bayaki gúlmediń. Eń gúllegen shaǵıńda jaqsı boldı kórgenim. Keshe dım kóp sóyledim, más boldım ba bilmedim. Sharap emes más qılǵan, seniń qarap kúlgeniń. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Qońsılardıń húrmetine ushamız, marhamat. Toyxanamız miyman bolǵan bárshe qońsılardıń húrmetine. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Lala gúller bersem, bir shiyrin sóz dámetsem, qaramaydı-aw kúlimlep, etse etsin, naz etse. Keshe dım kóp sóyledim, más boldım ba bilmedim. Sharap emes más qılǵan, seniń qarap kúlgeniń. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Qońsılardıń húrmetine ushamız, marhamat. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Sorawları boyınsha qońsısı Alisher aǵanıń húrmetine, marhamat. Alisher Veneranıń shańaraǵı atınan ushamız, sorawlar boyınsha. Qońsısı Alisher Veneranıń shańaraǵı atınan, marhamat. Qaycha man ambari, qaysi makon sarvari? Feruza yoqutmisan, ey, qaysi kavni gavhari? Sańa banda bolıp tur biz alamında bari. Óziń saldıń qalbıma, ketme kózimnen nari. Ey, kimni sever yarısan, sóyle mańa, ey, pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Sorawları boyınsha qońsısı Alisher Veneranıń húrmetine marhamat. Qońsısı Alisher Veneranıń shańaraǵı atınan yoshamız. Ko'nglim bo'ldi beqaror, seni ko'rib, ey malak. Aslımni bayon aylab, etma yo'limda halak. Har kun keldi yonima, bergil o'zingdan darak. Band aylading nozina, qiynimdan chiqdi yurak. Ey, kimni sevar yorisan, so'yla manga, ey pariya. Manga bir baq, baq, manga bir baq, baq, manga bir baq, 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 manga bir baq, baq. Qo'shqinab aylading, ay, tashna qilib qonima. Yo'q sitam kulgisi bay azob berib jonima. Yo muruvvat et solib, rahm ayla ahvolima. Gaplari tovusmay deb qadam bosib yonima. Ey, kimni sevar yorisan, so'yla manga, ey pariya. Manga bir baq, baq, manga bir baq, baq. Qońsısı Alisher Veneranıń húrmetine yoshamız, marhamat. Qońsısı Alisher aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Baland tawlar boshimda oppoq-oppoq qor ekan. Yuzingdagi qip-qizil alma kabi nur ekan. Ikki kora bahaybat ko'klaring bor ekan. Ko'ksingdagi tugmali jup qo'sha anor ekan. Ey, kimni sevar yorisan, so'yla manga, ey pariya. Manga bir baq, baq, manga bir baq, baq, manga bir baq, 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 manga bir baq, baq, manga bir baq, baq. Qońsılar, yoshamız, marhamat. Qońsısı Alisher aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Jer júzindegi bárshe Gúlnara atlı qızlarımızǵa arnaladı. Húrmet penen, Ájiniyaz. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni, Gúlnaram. Ey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman? Qońsılar, yoshamız, marhamat. Alisher Veneranıń húrmetine. Barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. qaytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Toyxanamızǵa kelgen bárshe qońsılardıń húrmetine ushamız, marhamat. Toyxanamız miymanı bolǵan bárshe qońsılardıń húrmetine ushamız. Men seni kúnde de, túnde de saǵınaman. Ayt endi, men saǵan qalaysha shaǵınaman? Kóylegiń jaǵası onday bir kir bolmasa da, sındıra almay atırman, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnya sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnya sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Men seni kórgesin basqaǵa qaramadım. Eń sulıw gúl izlep baǵlardı araladım. Men seniń jolıńdı gúl menen kúte berdim. Hey, mıń ótip qasımnan naz etip qaramadıń. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Toyxanamız miymanı Miyirbektiń húrmetine marhamat. Toyxanamız miymanı Miyirbektiń húrmetine. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Seniń sulıw júzińde, móldir qara kózińde, mıyıq tartıp kúlgenińde, sonday jaqsı kóremen. Mıyıq tartıp kúlgenińde, sonday jaqsı kóremen. Ózińe say boylarıń bar, aqıl pikir oylarıń bar, júrisli nazlarıń bar, janım jaqsı kóremen. Ózińe say boylarıń bar, aqıl pikir oylarıń bar, júrisli nazlarıń bar, janım jaqsı kóremen. Marhamat, jáne de saz sáwbetlerimizdi dawam etemiz. Ortamızǵa qaraqalpaq estradasınıń jarıq juldızı, estradamızdıń ájayıp malikası Arıwjan toy menen qutlıqlaydı. Raxmet, aldı menen assalawma áleykum bársheńizge. Toylarıńız oń bolsın, marhamat, shoq-shoq qosıqlarımız sizler ushın. Bárshe-bársheni ortaǵa oyın zawqına shaqıramız. Qáne, kettik. Aşkım deme, seviyorum deme. Aşkım deme, seviyorum deme. Óytip sındıra almaysań, ańsat kóndire almaysań, qaraqalpaqshalap ayta ber. qashaman. Ushırasamız búgin, búgin men kútken kún. Mazalı gáplerim shashaman. Qádemlerim tez-tez basaman. Sen tárepke qaray ushaman. Ushırasamız búgin, búgin men kútken kún. Mazalı gáplerim shashaman. Sap-sarı kóylegim, la-la-la-la, gúli bar. Saǵan jaqqanı ushın kiydim, janım. Zor qosıq shıǵardım, dara-dara, sózi bar. Yoshlanıp bir oyna, oyna, janım. Sap-sarı kóylegim, la-la-la-la, gúli bar. Saǵan jaqqanı ushın kiydim, janım. Zor qosıq shıǵardım, dara-dara, sózi bar. Yoshlanıp bir oyna, oyna, janım. Erke qızban, kózleri qara, doslarımnıń ishinde Sara. Tek seni súygen, ózińdi súygen, júregimde muhabbat bolar. Erke qızban, kózleri qara, doslarımnıń ishinde Sara. Tek seni súygen, ózińdi súygen, júregimde muhabbat tolar. Sap-sarı kóylegim, la-la-la-la, gúli bar. Saǵan jaqqanı ushın kiydim, janım. Zor qosıq shıǵardım, dara-dara, sózi bar. Yoshlanıp bir oyna, oyna, janım. Sap-sarı kóylegim, la-la-la-la, gúli bar. Saǵan jaqqanı ushın kiydim, janım. Zor qosıq shıǵardım, dara-dara, sózi bar. Yoshlanıp bir oyna, oyna, janım. Ay, oynaǵan ayaq qollarıń talmasın. Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Toylar oń bolsın! Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Al. Jigit keler alǵan gúllerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan gúllerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Jete almasań qoya ǵo. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń. Soraydı urım-putaq, qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qanadı. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq, qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qanadı. Ey, janıńız saw bolsın. Bir qarasam, 40-tay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Ey, bir qarasam, 40-tay jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Ey, basqan izime túr-túrli gúller shashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Ey, dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızǵan muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızǵan muhabbat ne ekenin bilmegen. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basqan, bári tormozı. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basqan, bári tormozı. Shıra jaǵıp taba almaysań mendey kúndizdi. Warsaqı sóz emes kerek, mushik bir sózli. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne ekenin bilmegen. Bılay óter shoshań, shoshań, bılay óter shoshań. Qos kállesin aytıp tasla, úyleneseń qashan? Bılay óter shoshań, shoshań, bılay óter shoshań. Qos kállesin aytıp tasla, úyleneseń qashan? Qashan bolsa soshan. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábikesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban, muhabbat ne ekenin bilmegen. Ay, raxmet, janıńız saw bolsın, jáne bir mártebe toylarıńız qutlı bolsın, ázizler. Raxmet. Qarapayım, qarapayım, 11, ortalıq aǵayin, stilim Aralım, stilim Qazalı. Ey, aqılday, seksewilden jaqınlarım bizdi baqlaydı. Men stilim jalaǵash, sennen bay kórinip tursam da jalanash. Men stilim múlde bólek. Joq, kem. Qudaǵay. Qudaǵay degen búginnen baslap qudaǵay sen. Tek aw dep kete beriń, qudaǵay dese boldı. A, oybay, men ǵo dep jana. Raxmet. Demek, qádirli doslar, húrmetli miymanlar, biz házir búgingi qosılıp atırǵan baxıtlı jaslardı dúnyaǵa alıp kelgen anajanlarına ózińiz sezip turǵanıńızday gúl tartıw eteyin dep turmız. Qız jawanǵa júzik bergim kelip tur, jeńgeylerge qızıq bergim kelip tur. Al, analarǵa ne bereseń dep sorasa, júregimdi úzip bergim kelip tur. Shayır da, alım da bári balańız, siz sebep kórkeygen aqıl sanamız, palapan biz bolsaq, sizler panamız, mehirdiń bulaǵı sizsiz, analar. Ózgerip barar jıllar súwreti, qádirin ańlatıp tırnar júrekti, men ushın tawlardan biyik húrmeti. Baylıǵım, dáwletim, jánnetim, áziz anajanım. Analar aldımızda aman bolsın. Analar ushın tayarlanǵan shıraylı gúl dástelerdi tartıw etemiz. Aq Uyqılay alsam boldı-aw appaq sútińdi. Keshletip men talay buzdım uyqıńdı. Jıysam-daǵı sanam, aqıl-esimdi, seniń ushın ele balaman, anam. Shámen gúllerinen bersem qolıńa, dúnya shadlıqların jaysam jolıńa, óziń gúwa bolsań tabıslarıma, basıma taj qılıp júreyin, anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam, qádirlim anam. Beriń. Endi qara, mınanday qılayıq. Toqta, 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 sálemlespey tur. Sálemlespey tur. Sálemlespey tur. Tura tur, tura tur, tura tur. Kaz, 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 kaz aytam, kaz. В общем, bılay. Gúldey bolıp ashılıp júriń. Qushaǵıńız gúlge, qálbińiz quwanıshqa tolıp tursın. Mırzabek, Aysulıw. Erkek kókten túsken joq, hayal onıń anası, hayal da birden bolǵan joq, ol erkektiń balası, deydi. Sonıń ushın bul dúnyada Adam atadan basqa jaratılıs barki, anadan tuwǵan. Mırzabek, saǵan, kelin, saǵan aytayın dep atqanım. Házir soraw berem, soraw bermey turıp, mısalın keltirip alayın. Mısalı, men anamdı úsh sóz benen táripley alaman da, anamdı. Jánnetimniń gilti, jánnetimniń gilti, jánnetimniń gilti dep ta. Endi sizlerden sorayın dep turman men. Anańdı úsh sóz benen kim dep bileseń? Mısalı, qara. Tún uyqısın tórt bólgen sen ushın. Во-первых, ólim men ómirdiń arasına janın girewge tigip, ekewińizdi dúnyaǵa alıp kelgen. Durıs pa? Ekewińiz hám soraw. Mamańdı úsh sóz benen táriplep bershi. Men ushın hámme nársege tayar bul meniń anam bolıp esaplanadı. Jáne? Ólimge de tayar hátteki. Jáne? В общем, mamańdı jaqsı kóresiń ba? Álbette, hámme anasın jaqsı kóredi. Qáytip jaqsı kóresiń? Shapalaq. Barınsha, dúnya turǵınsha turıń. Kelin, mamańdı úsh sóz benen aytshı. Men ushın hámme zatqa turatuǵın, jánnetim, ǵamxor. Endi onı nege ayttırıp atırman? Sebebi biziń Mırzabek ózi bir, tárbiya oshaqta ǵo. Tárbiya úyde, tárbiya, o, keshe bizler betasharǵa barǵan bosaǵada. Odan keyin mına qudaǵay, ózińizdi kórip turıp raxmetimdi aytayın. Mınanday qızdı tárbiyalap bergenińiz ushın, mınanday qızdı ayalap, mápelep ósirgenińiz ushın, mınanday qızdı bizlerge kelin qılıp bergenińiz ushın лично ózińizge tamada basım menen raxmet, apa, raxmet. Al, endi mına eki sonday bir anadan tuwǵan eki jas, eki mamasına gúlden basqa sawǵa tayarlaǵan eken. Mırzabek, молодец, jigitseń. Ortamızdı toltırıp oynań, ana. Búgin toyım zor qılıp oynań, ana. Mehri dárya jánnetim oynań, ana. Ana, janım, ana. Ortamızdı toltırıp oynań, ana. Búgin toyım zor qılıp oynań, ana. Mehri Dárya jánnetim oynań, ana, ana, janım ana. Perishtemsiz, mehribanımsız, ana, búgin aytpasam bolmas. Siz áwletimsiz, siz áwmetimsiz, qosıq qılıp aytpasam bolmas. Dúnyadaǵı eń bay adamman, sebep meniń sizdey anam bar. Kózleri nurlı, júzleri nurlı, úyimizde sizdey adam bar. Ortamızdı toltırıp oynań, ana, búgin toyım zor qılıp oynań, ana. Mehri dárya jánnetim oynań, ana, ana, janım ana. Sulıwlardıń eń sulıwısız, ákemniń de jolı bolǵay. Júregimniń naq urıwısız, kúnim bolmas sizdi oylamay. Dúnyadaǵı eń bay adamman, sebep meniń sizdey anam bar. Kózleri nurlı, júzleri nurlı, úyimizde sizdey adam bar. Ortamızdı toltırıp oynań, ana, búgin toyım zor qılıp oynań, ana. Mehri dárya jánnetim oynań, ana, ana, janım ana. Ortamızdı toltırıp oynań, ana, búgin toyım zor qılıp oynań, ana. Mehri dárya jánnetim oynań, ana, ana, janım ana. Raxmet. Raxmet. Quwandıńız ba? Quwandıńız ba? Quwandım, quwandım. Quwandıńız ba? Álbette. Bijuteriya ǵoy deseń, oyna, oyna. Oyna, oyna. Mırzabek, молодец, jigitseń. Kelinjan aynalayın, молодец. Endi bul jas xojalıqtıń birinshi aqıldasıp, birinshi keńesip, sizlerge tayarlaǵan birinshi sıylıǵı. Az da bolsa da kóp ornında kóriń, Qudayım buyırsın ózlerińizge, qollarıńız jıltırap, bir-birińizdi kórgen waqtında jarqırap kórise bergeysiz. Молодец. Negizi, ekewińiz tınısh bolsańız, bári jaqsı bolıp ketedi biziń da. Raxmet, kóz tiymesin awızbirshiligińizge. Eki mamanı, tek только eki mamanı. Eki mamanı. Shayır da, alım da bári balańız, siz sebep kórkeygen aqıl sanamız. Palapan biz bolsaq, sizler panamız, mehirdiń bulaǵı sizsiz. Raxmet. Analar. Mına súwretke tússe jaqsı pa qaytadan? Mehirdiń bulaǵı sizsiz, analar. Hár aytqan sózińiz aqıldıń káni, siz barsız ómirde ózgeshe máni. Álemniń baylıǵı sizlersiz sáni, dúnyanıń kórki sizsiz, analar. Raxmet. Dúnyanıń kórki sizsiz. Raxmet. Al, mamalar, endi Quday-ay, ekewi birdey me áytewir? Sonı bir jańa grammın kórip alayıqshı, mına neshe dep atır? A? Meniki, qudaǵaydiki kóbirek shıǵar. Ya, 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 ekewińizdiki hám birdey. Eki jaq teń, Qudayǵa shúkir. A, sonday ma? Raxmet. Al, onda toyımızdıń tóri sizlerdiki. Raxmet, qollap-quwatlap, biziń qońsılarım, молодец endi. Oy. Ánerge kóship barǵım kep tur meniń kádimgidey. Как раз jay izlep júrmen ǵoy, házir men baram erteń. Bar ma? Baram. Raxmet. sál aldınlaw kerek. Kim Mırzabek jaqtan kelgen bolsa, shapalaq uradı. Raxmet. Kim Aysulıw jaqtan kelgen bolsa, shapalaq uradı. Raxmet. Biziń Rana apa eki jaqtan kelgen endi. Ya, bez muzıka kóreyikshi. Mırzabek! Aysulıw! Ana jerde qımbat bahalı sawǵalar bar. Bir eki mujik ananı ákep bergende berman qarap zor bolatın edi negizi. Tak, biziń qudaǵayǵa shapalaq urmay ma eken, qudaǵayǵa? Krasavica qudaǵay, minekey, júzikti alıp, kádimgidey. Oy, más bolıp kádimgidey. Áy, yashań, yashań. Jaqındat, jaqındat, anan, podarkını jaqındat. Podarkını jaqındat. Tak. Jiyenbay, nege? В общем, bılay, maǵan toydı qızdıratuǵın bes er adam, bes áyel kisi kerek boladı, mına kelin jaqtan, основном. Negizi otırıw kerek. Otırıw kerek negizi. Otır. Otır. Tak, sonıń menen birinshi Mırzabek jaqtan shıǵatın adam ol Ramazan. Oynap kelse bar. Oynap keldim ǵoy. Oynap, bolmaydı mınaw, jaqsılap. Jaqsılap kel, ey. Bolmaydı mınaw, toydıń tempin túsirme. Keyin ne ǵo? Yaq, ana bir júretin jerdi toydıń ortasında júriwge qoyıptı, negizi. Tıńlap atqan bir adam joq, áytewir, ózime ózim sóylep júrmen. Ramazan! Boladı, мощный. Ekinshi. Quwandıq. A? Quwandıq. Kim ol? Joram. Quwandıq. Короче, túnde 12den keyin nan menen baklajandı basıp jeyseń. Sóyteseń de uyıqtap qalasıń. Sol onıń emi. Túsindińiz ǵoy, главное, ne aytqanımdı. Bala túsindi уже. Úshinshi. Bekmurat. Заберу тебя в лучшее место. Kettik, bárin tasta. Kettik, bárin tasta. Kettik, bárin tasta. Kettik, bárin tasta. Boldı, лично eń zor priz seniki, aynalayın. Mine, Rano apa, Rano apa, otırshı, otırshı sol jerde, otırshı, Rano apam meniń. Ne aytıp atırman men? Tak, tórtinshi. Arzıwbay! Arzıwbay! Tay, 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 tay. Jiber! Keyin ekinshi jolı mınanı qushaqlap jatsań boladı. Jıǵadı ózi sezseń de. Quw, ele ustap alǵan da sonı. Bar ma besinshisi? Kim, mına birew ne qıl deydi, mına armeyskiy deydi, narada gruppa deydi. Mıyaqta bir jigitler turıptı. Учёный, учёный такой. Saǵan qusap. Dáwran. Qaysı? Saktashev Dáwran. Saktashev Dáwran. Кого ты видишь в моём отражении? Не оставь близкого без уважения. В моём окружении не бывает. Raxmet. Keshirdi dep sanamaysız ba sizler dep. Tigine. Kelinjan, aynalayın. Gúlnawrız. Ol kim? Kollektiv ǵoy. Oybay, ne isteyseń sen kollektivde? Ha? Podrugam, podruga. Gúlnawrız, aynalayın. Raxmet. Ekinshi. Gózzal. Qaysı? Podrugam. Gózzal? Podruga. Gózzal degen qaynapań bar, aytpa endi. Shındı ma? Mınanıń dayı ashpasınıń atı Gózzal emes pa? Desem, oynap aytam, áy, bilmeymen, oynap aytam. Men qayaqtan bilemen? Gózzal deydi. Mınadan sorap al sen aytatın adamıńdı, ne ma, mınanday aǵayiniń joq pa dep. Jibere berme birden. Ólim, kesh emes pe kelip atqan, anti bolasıń ǵoy, jibere berme. Úshinshi. Yulduz. Ol kim? Podruga. Yulduz. Подружка невесты, Yulduz. Не болды, жаным, просто послушай, ты в моих планах больше не нужен. Посмотри, жаным, кем же я стала, ты в моих планах лишняя драма. Не болды, жаным, просто послушай, ты... Raxmet. Sen negizi birinshi jigitpen turıwıń kerek edi, как раз. Tórtinshi. Madina, sestryonka. Madina. Madina. I like that boom boom pow. Them chickens jocking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next now. I'm so 3000. Kim Madina degen? Aw. Qaysısın Madina degen? Asılbektiń gruppası deydi. Durıs pa? Kim Asılbek degen? Gruppa bizlerdiń. Kim mına Jamshid, mınalar kim, в общем? Tanıy ma Mırzabekti, jalpı? Asılbek degen kim? Kúyew balań inisi. Yaq, onı mınanday qılıp ayt sen. Joramızdıń ájaǵasınıń toyındamız, yaǵnıy ájaǵamızdıń, tur. Jas úlken sóylegende turıw kerek. Atıń kim? Nurniyaz. Neshinshi jılsıń? 2004. 2004 degen jıl bar ma ne? 90-nan keyin tawsıldı dep júrmiz ǵoy bizler. Al, sonıń menen, Nurniyaz, qayaqtan keldik? Boztawdan. Kim bolamız? Asılbektiń gruppası bolamız bizler. Al, ol? Kúyew balanıń inisi. Kúyew bala kim boladı sizlerge? Bizlerdiń ájaǵamız boladı. Endi sonı aytpaysıń ba, ájaǵamızdıń toyındamız dep? Endi aytıp atırmız sol. Tilek ayt. Baxıtlı bol. Sen stresske túspe. Jańa ne qıldı sonıń menen jańa? Kimdi izlep júrmen men? Kimdi izlep júrmen? Mádina, Mádina! Mádina! Tawlaw, aǵash. All I really need is a little bit. Big money, big dick, boy, disappear. I can shake. Mına kimniń bupası? Kim, qaysısıń Mádina degen? Qaysısıń? А, давай, тогда Tumaris tórtinshi bolıp tur. Qalay? Besinshi. Inabat, sestryonka. Inabat. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Sen kelshi kim? Sen, sen. Berge, berge. Kim bolasıń Aysulıwǵa? Ájapası. Bergish. Ana, beri jaǵındaǵı eki qızdıń pasportı bar ma, joq pa? Konkretno ayt, qudaylıǵıńa ayt. Beri jaǵı bar, ortadaǵı joq. Pasport joǵın alıp ket ana endi. Pasport joǵın al, pasportı joǵın al. Endi. Ras ǵoy endi. Ha? Ha. Стоп. Sen neshinshi jılsıń? 2008. Oy, otır, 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 aynalayın. Ey, mınalar degen papań menen jastı ǵoy, aynalayın. Ey, sál bir dos degendi shaqırmaysıń ba? Albina. Ol kim? Podrugam. Sestralarıńdı shaqırshı, Albin. Kitte shaqırayınshı men. Kitte birden kelip qalmay, tur endi, tura ber, tura ber. Sen eki mıń nesheń, neshesiniń ne yaǵı? 9 ba, 2. Oy, oy, 2008, jańa qaytarıp jiberdim, otır. Jańa qaytarıp jiberdim 2008-di. Sen tura ber. Albina deydi. Albina. Собираю чемоданы через три, два, один. Let's go. Алматы, Ташкент, летит пламенный салем. Yeah, девочки, ко мне. Oynamay kele bershi. Sen hám 2009 jaqta júrgen joqsıń ba? 2006. Boladı, нормально, 20 ǵoy, boladı. Tanısayıq. Meniń atım Salima, men kelinniń gruppasınıń qızımın degen shablonmen qısqa nusqa tanıstıramız. Kettik. Men Albinanıń kollektivi Gúlnabrız. Oylash. Albinanıń kollektivi Gúlnawrız deydi. Anaw bilmeydi áli kimniń toyına kelip turǵanın. Ey, aynalayın, Aysulıw mına qızdıń atı. Mınaw Mırzabek degen. Matematikaǵa tuwrı kelgen. Yaq, fizikaǵa da kelip turǵan joq anaw. Men Aysulıwdıń kollektivi Gúlnawrız. Boldı. Men Aysulıwdıń podrugası. Podrugası? Atıńdı ayt! Gózzal. Aha. Kollektiv Yulduz. Ol ne kollektiv? Apteka, Mira. A, apteka, apteka. Сестрёнка Айсулу Гуль Асель. Kim? Сестрёнка Гуль Асель. Gúlásel? Sonı Gúlásel degen bolmaydı, Gúl Asel dey. Eki мягкий znaktı qoyıp, mana ortaǵa. Klasslası Albina. Albina, klasslası. Tak. Klass Ramazan. Klass Ramazan. Mırzabektiń inisi Asılbektiń jorası. Mırzabektiń inisi Arzıwbektiń jorası. Oy, bul sóylestik-aw. Точно ma? Mırzabektiń inisi, kim Arzıwbek degen, qaysı bala qáne? Ha, Asılbek degen sen ba? Bergeshi sen shapalaq inisine. Стоп. Asılbekseń ba? Awa, awa. Anaw seniń gruppań ba? Awa. Tanımaydı ǵoy analar seni. Deseń be? Neshinshi jılsań? 2004. Молодец. Qashan endi, Quda qálese? Kemi 7 jıl, kemi. Nege óytip kesh? Ózimniń jeke sırlarım. Sırlasıw bólmesine kir onda, bar. Tuwısqan, atıń? Tamır deysiz. Mırzabektiń klası Bekmurat. Bekmurat, Beka degen jigit. Красавчик, ekewimizdiń táǵdirimiz bir negizi. Armeyskiy Arzıwbay. Armeyskiy Arzıwbay. Seniń anaw menen táǵdiriń bir, ana qızıl futbolka menen. Jorası Dáwren. Kim? Dáwran. Mánissiz bolıp tursıń ǵoy sen, ya. Ha, в общем, bılay, qızlar eken, balalar. Mına kisiniń atı Gózzal eken. Sen hám adasıp kettiń ǵoy sen. Sen hesh kim, men sen ayttım, sen kelinshekti adastırıp aldı ǵoy, zıyan joq ǵoy. В общем, aynalayın, sarı qız. В общем, Gúlnawrız. Qara jaqsılap, Ramazan. Qáleseń, ochkińdi alıp qara, qáleseń, ne qılıp qara. В общем, kóylegine qara, qanday qızıl, sonday. Shashına qara, kózine qara. Tur, sulıw qız. Tuwrıńızdaǵı qızlardıń qay jeri unap turǵan bolsa, unap turǵan jerin aytasız, sizler unamay turǵan jerin aytasız. Sonıń menen, tuwrıńdaǵı qızdıń qay jeri unap tur? Hámme jeri. Hámme jeri. Tuwrıńdaǵı jigittiń qay jeri unamay tur? Ну, Joq bolsa, joq bolsa. Tuwrıńdaǵı qızdıń qay jeri unap tur? Shashı ádemi eken. Shashı, shashı. Tuwrındaǵı jigittiń qayeri unamay tur? Молодой человек. А? Молодой человек. Oy, молодой человек dese. Sen neshinshi jılsıń? 2002. Между прочим, ol 2003, bir jas, teń jas degen. Mahabbat jasqa qaramaydı deseń de. Tuwrındaǵı qızdıń qayeri unap tur? Shashı. Shashı. Tuwrındaǵı jigittiń qayeri unamay tur? Boyı. Nesi? Boyı. Boyı deydi. Boyı deydi, boyı. Tuwrındaǵı qızdıń qayeri unap tur? Watan birew, qatın birew. Azanda namaz oqıp bitir, aǵa, qatın mına jerde qarap otır. Assalamu aleykum. Воскресенье múbárek demediń be sen? Tuwrındaǵı qızdıń qayeri unap tur? Erni. Ey, ólim. Pámsiz. Tuwrındaǵı jigittiń qayeri unamay tur? Shashı. Erni dewiń kerek edi. Так, в общем, bılay, húrmetli, mına jerde biziń Jámiyla aǵamnıń, sóytip Ulbosın apamnıń aǵayin-tuwısqanı menen qurdasları otırıptı da. Mına balalar mına jerde oynaydı házir. Oybay, jaslar ne bolıp ketken, qayaqqa baratırıppız dep, onı ádebiyatqa alıp kirip ketpeń, iltimas. Mınaw toy. Просто toyda oynaydı, sóytip qaytadı dep júrejaq emes kóshede. Sonı aytıp alayınshı, iltimas. Ja, ras, sonday boladı da, oybay, mına bir tamada ne bále, mına bir demeń. Просто toy mınaw, oynayıq, kúleyik. Qáte me, apa? Давай, Ramazan degen jigit, klasınıń balası, qarsılası. Albinanıń jumısınıń qızı, júr berge. Beri kel. Так. Qanday muzıkaǵa oynaymız? Зарубежный. Зарубежный. Qanday muzıkaǵa oynaymız? Qızdıń aytqanı bola bersin. A? Qızdıń aytqanı bola bersin. Ákel, uslap turayın. Mınanı almaysıń ba? Iya, terlep ketemen ǵoy. Давай. Sonıń menen birinshi jup зарубежный. Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je, doe het traag. Traag, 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 traag. Oh, yeah. Voel het voor me, voel het aan. Proeven zal je zoete laag. Laag, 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 laag. Oh, yeah. Doe ik het goed? Papi, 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 papi. Doe ik het goed? Papi, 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 papi. Papi, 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 papi. Jaqsı, jaqsı, jaqsı. Birinshi shıqqan qıyın negizi. Jaqsı. Ekinshi. Boy deseń, boyı bar. Jıl deseń, jılı joq deseń. Sheshe ber, sheshe ber, sheshe ber. Gózzal ma edi? Qanday muzıkaǵa oynaymız? Любой. Любой. Kim edi seniń atıń? Quwandıq. Quwandıq. Oqıysıń ba, jumıs isteysiń ba? Ekewin hám isteymen. A? Ekewin hám isteymen. Eki kemeniń basın ustaǵan suwǵa ketedi, ol basqa zat, yaqshı ma? Qanday muzıka? Любой. Любой. Qanday muzıka? Báribir зарубежный bolsa boladı. Зарубежный bolsın ba? Al, sonıń menen зарубежный. Oybay! Ayda! Don't this shit make a nigga wanna? Don't this shit make a nigga, don't this shit make a nigga wanna? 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 Don't this shit make a nigga wanna jump? Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club tryna have some fun. Stunner Squad, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, five in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit make the haters wanna stop hating for a minute. Jaqsı, jaqsı. Молодец. Shapalaq, shapalaq. Qatını barlar oynasın. Qanday muzıka? Зарубежный либо восточный. Зарубежный либо восточный. Aydınlar. Так, Mirat, qáleseń зарубежный qoyıp ber, qáleseń восточный muzıka qoyıp ber. Bul qálegeniń seniń, saǵan qaraydı. Ay, obal boldı-aw. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 Shapalaq! Молодец, zor, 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 super. Tak. Tuwısqanım meniń. Tuwısqanım, tamır. Háy, berge. Qanday muzıka? Зарубежный. Зарубежный. Vals bar ma, vals? A? Vals, vals. Kóz qanǵa tolıp tur dese, в общем. Стоп. Al, ne boldı? Al, oynata almadıń ǵoy óziń. Jiber зарубежныйden. Qosıqta obal qılǵanıń ushın. Besinshi juplıq. Beka. Beka jáne Miraptekadaǵı Yulduz. A? Arıw. Qoya qoyshı. В общем, aptektiń qızları. Qanday muzıka? Parqı joq. Parqı joq. Parqı joq. Raxmet. Mirat, действительно, mına balaǵa parqı joq, любой zat qoya ber, al, oynaydı. Qoyshı qáne bir. Sınap kórshi bir-eki muzıkanı. Beka degen, oy, óltiredi anaw. Jiberse. Sexy. Hot. I love the style. Put it on me. Brian and Tony Ball, let the ladies know. They got it going on. Shaggy. Girl, extra sexy like, oh, and make me wanna say hi. When you shake, you shake it down low. Girl, you wicked to rot it now. Girl, I like the way how you flow. Every time you're passing me. Diaz Brothers, Flo Rida, Pitbull, DJ Loud. I see you move, move, shake, shake, now drop what your mama said. Move, move, shake, shake, now drop what your daddy said. Move, move, shake, shake, now drop what your sister said. Raxmet. Shapalaq, в общем. Ol saǵan sóz joq, túsindik. Qorqıttı ma? Tak, al, ya, bes adamnıń ishinen eki jup shıǵıp ketiw kerek. At aytıp turamız, sol bir adım aldıǵa shıǵıp turasız, короче. Birinshi jup Ramazan men Gúlnawrız. Raxmet. Ekinshi jup 2004 penen Gózzal. Jaqsı. Umıtıp qaldım, armeyskiyseń ǵoy, в общем. Armeyskiy men qarındas. Gúlásel me edi? Boldı. Eki мягкий знак bar, ya? L-dan keyin birew, ana. Umıtıp qaldım tuwısqan atıń. A? Dáwran. Dáwran men Albina. Ústińizden kúlgendey boldı endi, úzir endi. Beka menen Yulduz. Tak. Oybay, ne alaman mınanıń ishinen men? Mınalardıń, стоп. Sásen aǵa, kete bereyinshi. Yaq. Ayaq. A? Men shıǵa bereyin oyınnan. Nege? Ayaq sınıp ta oynay almay atpan. Ayaǵım sınıp? Oynay almay atpan. Стоп. Alıp ket, alıp ket, alıp ket, alıp ket. Oǵan berem, oǵan berem, отдельно alıp ket. Ákesa! Berem dep atırman ǵoy. Adam jırıp-jırıp edi. Bilmeymen, qız kórse osınday, osılar ne? Qarındasım, nómirin bermeydi saǵan báribir ol. Ayaǵı sınǵalı sonday bolıp qaldı, aynalayın. Elestirme onı. Óziń oqıysıń ba, jumıs isteysiń ba? Ekewi de. Ne bále, báriń eki kemeniń basın uslap ketkensińder me usı kúnleri? Sen qay jerde oqıysıń? Universitet. Qay jerde isleyseń? Apteka. Boldı, júre ber. В общем, bılay boladı. Ya, mınanı bere berem ǵoy, ya, в общем, ya, podarkın beriwge ákeldińder ǵoy, ya. Ya, odan keyin igra bolıw под вопрос, biraq, konkretno aytayın. Хорошо. Стоп. Стоп. Seniń jubıń kim edi? Há, sen ǵoy da. Toydan domalaq. Júre ber. Raxmet. Sen, Dáwran, úylengenseń ba? Yaq, yaq. Durıs, úylenbe. Tak. Sen jańa ayttıń, kelinshegim bar dediń, Watan jalǵız, qatın jalǵız dediń. Konkretno ayt, meniń usıdan keyingi sınaǵıma turıp bere alasań ba, ili otırasań ba, sonı sheship alayıq. Biraq qanday sınaq ekenine qaraymız degen joq. Jorań ushın до конца ma, до конца emes pe, sonı ayt, boldı. До конца. Sen до концасıń ǵoy, sen тоже до концасıń ǵoy. Qızlar, bir-bir sumka alıp kelemiz. Sen, aynalayın. Tez-tez kelse, tez-tez, tez-tez, tez dep. Jalań ayaq júr. Ekinshi. Mınanı durıslap uslasa, sumka degendi bir qız bala degen sál búytip uslamay ma? Mine, mına jaǵında bar uslaytın, má. Oy, ábi, men aytıwım kerek bunı. Sumkalarıńızdı qolıńızdan taslap ketpeń. Kim súwret? Há, kúshli túsken eken. В общем, bılay. Sumkalarıńızdı qolımızdan taslap ketpeymiz, bir-bir oramal alıp kelemiz. Bir, eki, úsh, oramal tartamız. Raxmet. Dostıńızday bolıp, aq kóylek kiyip, oramal taǵıp, kelinshek bolıw nesip etsin. Biziń eldiń qızları lalqılawdı beglerdi, bolsa daǵı súygeni. Sen anday kelinshek boladı ekenseń. Gúle apa, úyińizde sútińiz bar ma? Esik tındırmaytın bir qońsılar boladı ǵoy sonday. Palaw asayıq dep edik, gúrish joq pa dep jańaǵı. В общем, shárt mınanday. Áy, нормально turıptı ǵoy, qaray bermey-aq qoy. Boladı, jarastı, kóz tiymesin. Qolımızdaǵı sumkanı balalardıń qolına, oramal basına baylaymız. Raxmet. Úyińde neshe tuwısqansız? Bes qızbız. Ha? Bes qız. Уже obrazǵa kirip ketti mınaw, ne? Neshe tuwısqansız? Bes qızbız deydi. Молодец. Boldı, saǵan sóylemedim men. Kel, erke, kel. В общем, mınanday. Oyınnıń shárti qashıp tur. Aha. Áne, розовый kóylekte otırǵan kisi. kisini kórdiń ba? Kelinshektiń ájapası sol. Sol búgingi toydıń eksperti, в общем, bılay. Sosın mına jaqta ana zebranıń ústine kiyip alǵan krasavica kim? Sarı shash, siz, siz ekspert bolasız, yaqshı ma? Qarap otırıń jaqsılap. Shárt mınanday. Ana kisiniń shapkasın alıp qaytıw kerek deseń, oynamay aytaman. Ananı dep shashıladı seni. Qızday bolıp, moda kórsetip barıp, moda kórsetip qaytıw kerek, в общем, podium. Sonıń menen tanısayıq. Atımız? Gúljayna. Молодец. Gúljayna, кәдімгі дерзкая. Слышь, ты чё такая дерзкая, а? Degen jerdey. Sálem sal. Tak, atıń? Roza. Oybay-ay, attan tınǵan ekenseń. Oqıymız ba, jumıs isleymiz ba? Házirshe boydaqpan emes, turmısqa shıqtım. Ha? Turmısqa shıqtım, endi isleymiz. O, молодец. Jasıń neshede? 20 da ǵoy. Молодец. Roza! 20-ǵa shıǵa almay qalatın sen. Tak, úshinshi, mine, oybay. Ey, durıslap tur, ey, qızday bolıp. Sálem. Sálem. Qalaysıń? Jaqsı, raxmet. Atıń? Nargiza. Ay, jasıń? Qızdan jas soralmaydı. Nargiza! Right now, lick it good, lick this just like you should. My neck, my back, lick my just like that. My neck, my back, lick my just like that. My neck, my back, lick my just like that. My neck, my back, lick my just like that. My neck, my back, lick my just like that. First you gotta put your neck into it. Don't stop, just do it, do it. Shappalaq! Raxmet. Elam, Quday saqlap, erkek bolǵanı usılardıń. Bolmasa jámiyetti buzatın usılar bolatın edi deseń de. Tak, в общем, bılay, oramallardı alamız. Al, endi finalda kim qalatının sizlerdiń shapalaǵıńız aytadı. Birinshi, armeyskiyine shapalaq. Raxmet. Ekinshi, inisiniń jorasına shapalaq. Men hám aǵayin tuwısqanlardı alıp keleyin de barıp. Erteńge deyin otırayıq endi jerde. Úshinshi, Bekaǵa shapalaq. Tak, в общем, sen точно kelinshegin menen keldiń be, tuwısqan? Честно. Joq, kelinshegiń menen keldiń be, jańa ayttıń ǵo. Mınaw da, mınaw da seniń kelinshegińe toydan tomalaq. Просто sen er adam bolǵannan keyin beriw qolaysız bolıp tur, просто kelinshegiń bolǵannan keyin kelinshegińe dep atap berip atırman. Молодец. Al, anaw qarındasqa mınanday berem. Berem ba, bilmeymen. В общем, sen de jetkizsin. У меня как раз фен сломался. А? Как раз фен sınıp qaldı. A, feniń sınıp qaldı ma? Утюжогıń bar ma? Ket. Fenim sınıp qaldı degen. Ya, mına ekewiniń birewin alıp qalıw kerek, короче. Давайте, jaqsılap shapalaq uramız. Atıń kim edi seniń, inim? Roza ǵoy, Roza. Áy, ólim, shıq, boldı. Quwandıq. Quwandıqqa shapalaq. Osı maqaw úylenip keteyin dep tur-aw. Bekaǵa shapalaq! Al endi búgingi toyımızdıń eki ekspertınan bileyik. Eki ekspert ne qılaydı eken? Birewi mınanday bala, birewi mınanday bala. Tak. Qaysısınıń júrgeni qattı ótti? Ha? Negizi ekewiniki de zor boldı da. Biraq? Biraq ana qızıldaǵı. Qızıldaǵı bala qalsın ba? Aha. Qaysısın alıp qalayıq? Qızıl ma, aq pa? Ana rubashkadaǵını. Aqtaǵını ma? Awa, sol bala. Tak, endi qáytemiz? Endi bir jolı bar. Mına kamerashı ekewin hám tanımaydı. Konkretno qızıldaǵı jaqsı júrdi ma, aqtaǵı jaqsı júrdi ma? Aqtaǵı. Bilmeymen. Просто soradım anadan, men tanımaydı, oǵan báribir ǵoy negizi. Raxmet. Mınaw, mına, sen utюжогıń sınıp qaldı dep esitip em, soǵan. Ha? Bar deme. Sınıp qalǵan. Oynap aytam. Tak, al endi mına aqtaǵı jigitke. A? Mına birew meniń ne? Ya, aq emes, qızıldaǵıǵa beriwim kerek ǵoy. A, final alıp qalmadım ǵoy endi. Jaqsı oynadı ol hám. Sen beremen ǵoy sen. Aw, apa, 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 apa! Sen, stop, úylenbediń ǵoy? Buyırsa endi. Mına nabor mınaw, pıshaǵı bar, qayshısı bar, mınday zatı bar, mınday zatı bar. Bilmeydi da ne zat ekenin. Da, final. Finalda Yulduz ben Bek, izi qanday edi? Bekmurat. Bekmurat. Final. Bir-birimizge qarap turamız. Tez, tez. Face to face. Meniń qolımda eki hárip bar, S men J. Qaysısın alasań? S. J boldıń. Men S-dan, men soraw, oybo. Ha! Men soraw bersem, sen S-dan, sen J-dan juwap qaytarıwıń kerek. Kettik, atıń? Jámiyla. Ey! Shınında ma, erkektiń atın ayta berse? J-dan. Jasur. Jasur, atıń? Saodat. Saodat, Jasur, qayerden keldiń? Jizzaqtan. Saodat, qayerden keldiń? Samarqandtan. Молодец, Jizzaqtan nemen keldiń? Jayaw keldim. Samarqandtan nemen keldiń? Samolyotpen. Jizzaqta ne bolıp jumıs isleyseń? Júziwshi. Samarqandta ne bolıp jumıs isleyseń? Satıwshı. Satıwshı. Kimmen keldiń Jizzaqtan? Joralarımmen. Úshewiniń atın ayt. Jeńis, Jańabay, Joldas. Samarqandtan kimmen keldiń? Endi aytsań qızıq emes ta. Kim? Sestralarımmen. Atı kim? Sárbinaz, Saodat. Ладно, ну ладно. Usı waqıtqa deyin neshe jigitpen júrdiń? Segiz. Úshewiniń atın ayt. Tez, tez, úshewiniń atın. Salamat, Samandar. Toydıń ne qızıǵı qaladı? Serik. Usı waqıtqa deyin neshe qızben júrdiń? Jeti. Úshewiniń atın ayt. Jazira, Jámiyla, kim jańaǵı anaw? Juldız. Kim jańaǵı anaw dep jańa. Tak, eki jasqa tilek. Ya? Eki jasqa tilek. Bir. Sabırlı. Sabırlılıq pa? Sabırlılıqtı anaǵan tile sen, anam. Eki jasqa tilek. Eki aqquwday juplasıp, sonday. Короче, oynaymız. Kimniń shapalaǵı kóp boladı, sol utadı. Любой muzıka qoyasıń. Bir, eki, úsh, kettik! Final! Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Qız jaqsı oynadı, qız uttı degenler shapalaq. Beka jaqsı oynadı degenler. Kimniń shapalaǵı kóp? Bekmurattiki. Kimniń shapalaǵı kóp? Yulduz. Kimniń shapalaǵı kóp? Bekmurattiki. Kimniń shapalaǵı kóp? Yulduz. Qolıń jiberip turshı. Berge kelin, berge, berge. Mınaw házir qaytadı mınaw. Mınaw qaladı. Tur endi. Kimniń shapalaǵı kóp? Qutlımuratov Bekmurattiki. Kimniń shapalaǵı kóp? Bekmurat. Biraq, degen menen, búgingi toyımızǵa arnayı usınday ájayıp sawǵalar tayarlanǵan. Óziń qız balaǵa tapsırsań boladı, jaqsılap. Stop. Jaqsılap bersem, мощный qılıp ber. Давай, давай, stop. Ha, qatınım bar deydi, uybay. Qarap atır. Má. Raxmet. Nurındıq apań emes pe? Mınaw saǵan. Stop. Mınaw. Al, demek, biz toyımızdı dawam etemiz. Endi love story kóremiz. Saat 10ǵa 5 minut qalıp atıptı уже. Da? Negizi kesh basladıq pa dedim, ádewir, ya. Aldılaw turamız. Love storyń tayın ba, balam? Tak. Erlikisinen seni hesh kimge de bergim kelmeydi. Qatırmash bolıp meni, joq degenińe isenbeymen. Oq atsań meni, júregimdi qolımda ilmeydi. Dárigerim sensiń endi. Joq. Kettik, love story. Ты не забывай мой потерянный рай, что в тебе таится, малая. Но не забирай, пока небо сохранит тот май в ней, пока в небо ещё сил набрать. Те стены забудут последний февраль, мысли унесут к осенним ветрам. Где минута, где нелюдно, с тобой уютно. Днём и ночью терял рассудок для тебя. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ну скажи, любовь моя, кто о тебе мечтает? Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Держи ту руку, что твою не отпускает. И, любимая, ты прости меня, пусть это часто звучит, но не вини меня, верь и принимай, тянешь ты словно магнит. Мы как будто персонажи в наболевшей мелодраме, словно мир, в котором чувства взяли верх над дураками, погорел. Как бы сильно не просил я подарить ещё немного теплоты, но надо лить. Те стены забудут последний февраль, мысли унесут к осенним ветрам. Где минута, где нелюдно, с тобой уютно. Днём и ночью терял рассудок для тебя. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ну скажи, любовь моя, кто о тебе мечтает? Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Держи ту руку, что твою не отпускает. ma? Kinoday bolıp qarap otıra beripsiz ǵoy bizler. Raxmet, al, biz dawam etemiz toyımız, kelinge kelesiz. Torttı alıp kelemiz. Raxmet. Raxmet, svetlerdi óshirip jiber. Sen búgin renjitip qoydıń janım, ári de turmaysıń ba ne? Onsız da jetedi kóp shıdadım. Kóńilimdi túsirdiń be jan, unamasam keldi zal, mıydı ashıtpashı qaytadan, búgin jılamashı. Kóńilińdi bólmeseń ókpelep qalaman, qalasań ba, sen qalamasań da. Qabaǵıńdı túye ber, kóńil awdarmayman meni, únemi aldasań da. Ashıwıma tiymeseń. Al, kelinge bir-birimizge qaraymız. Asıqpaymız. Ómirińiz torttay mazalı bolsın. Ideyasıń miydi qozǵaǵan, jańa ánseń eshkim jazbaǵan. Jarılmasań eger qız bolıp, án bolar eń súyip tıńdaǵan. Ideyasıń miydi qozǵaǵan, jańa ánseń eshkim jazbaǵan. Muzıkasıń minsiz áweni, qansha tıńdasam da az maǵan. Raxmet. Seniń urıwıń ırǵaqlı Qońırat pa? Awa. Qayın jurtta júrgen ekenmen ǵoy. Jańa aytam. Joq, meniń kelinshegim ırǵaqlı Qońırat ta. Jańa qulaǵıma sıbırlap ketti da. Qayın jurtında júripseń ǵoy deydi da. Áytewir, qayaqta júrmen deymen. Áytewir, arqayın júrmen-aw men dep kerilip ne. Pitip. Raxmet, toyımız dawam etedi. Kelin kúyew valisi bolayın dep atır. Odan burın ata-anańa, seniń ushın usınday qılıp toy jasap berip atqan, seni dúnyaǵa alıp kelgen, dúnyaǵa alıp kelgen ata-analarıńızǵa raxmet, alǵıs bolsa tıńlaymız. Birinshi náwbette meni bul dúnyaǵa keltirgen anam hám de ákeme mıńnan-mıń raxmet aytaman. Dúnya turǵınsha turıń, áke, anajan. Men sizlerdi jaqsı kóremen. Bizlerdiń baxtımızdı kóriw nesip etsin sizlerge. Seniń urıwıń qanday? Qazashka, Álim Tórtqara. Ey, Alla, men qayaqta júrmen? Men Álimmen ǵoy, aynalayın-ay. Ne bolıp ketti mına? Bıt-shıt bolıp ketti mına arada. Álimseń ba? Kúyew bala. Qalaysıń? Má, dep atqan eken ǵoy, dep, dep, dep. Má, ayta ǵoy, janım, aynalayın. Hámmege assalawma áleykum. Birinshiden, atama, anama raxmet, usı kúnge jetkizgenine. Men sizlerdi qattı jaqsı kóremen. Raxmet kóp-kóp. Sizler menen горжусь вами. Maqtanaman usınday ata-anam barına. Ata-eneme de raxmet, usınday kúnimizdi jaratıp bergenine. Aldımızda aman bolıń, densawlıǵıńız bekkem bolsın. Bizlerdiń baxtımızdı kórgeysiz. Quwanıshlı kúnlerimiz kóp bolsın. Raxmet. Házir kelinge valisi bolıw kerek. Ádette toylarda tamada bir qosıq oqıydı da usınday gezde. Mısalı, kólde júzse eki aqquw, sıńsıp párin tarasadı, bul dúnyada hámme nárse jubı menen jarasadı dep qosıq oqıw kerek. Biraq búgingi qosıqtı men oqımayman, meniń ornıma seniń jorań Ramazan oqıydı. Ramazan jazıp kelgen eken ózi búgingi. Apam, apam, apa deseń de. Ramazan degen jigit. Aha. Прям qosıqqa óte ber, tanıstırdım seni. Klasstıń balası dedim, marhamat. Jorajan. Mine búgin baxıtlı kún sizlerge. Jas jubaylar boldıńız ǵoy sál demde, aspanlarda ushqan misli láylektey, párwaz etiń qanat qaǵıp quslarday. Quwanıshlı kúnde búgin jıynalıp, turıppız ǵoy hámme búgin tań qalıp, usı eki jastıń baxıtlı kúninde bir saptamız, quwanamız búgin de. Baxıtlı bol qurdas penen hár bir ótken demińde, shadlıqlarǵa tolı bolǵay hár bir názik kewlińde. Baxıt sarayın gezip júrip, bir ómir birge bolǵaysız, álemniń bar shadlıǵın birge kórip turǵaysız. Búginnen baslap, minekey, ádiwli shańaraq bolıpsań, qurdas penen qosılıp, dım jarasıp turıpsań. Baxıt keń kafeni toltırıp, baxıt sarayın qurıpsań, usı bir keń saraydıń xojası sen bolıpsań. Aldaǵı ómirińizde tileymen bárha sabır. Boydaqlıq ómir mine búgin tawsılıp atır, aylanıw, qańǵırıw joq, boydaqshılıq waqıttay, boydaqlıq kúnler mine demde pitip qalıptay. Qurdas penen qosılıp, ádiwli shańaraq bolǵaysız, 100 jaslarǵa tolıp, aqlıq súyip turǵaysız. Qurdas penen baxıtlı bol, jorajan. Молодец, молодец. Raxmet, al. Endi budan keyin men sóylemey-aq qoyayın. Valske náwbetti bereyin. Svetti ne qılıp, aha, turıp alıń. Tayarlanıń, tayarlanıń. Aha, aha, aha. Al. Maestro. Salamat bolıńlar. Kelin-kúyewlerimizge bir ómirlik baxıt tileymiz hám de bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Marhamat. Jamil aǵanıń bajası Azat Rayxannıń húrmetine, marhamat. Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qay jaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. boyınsha Jámiyla aǵanıń bajası Azat Rayxannıń húrmetine ushamız. Sorawlar boyınsha Mırzabektiń bárshe klasslas doslarınıń húrmetine marhamat. Sorawlar boyınsha Mırzabektiń bárshe klasslas doslarınıń húrmetine ushamız. I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices, Dolce and Gabbana, Fendi and then Donna Karan, they be sharing all their money, got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass and seven jeans, True Religion. I say no, but they keep giving, so I keep on taking. And no, I ain't taken. We can keep on dating. I keep on demonstrating my love, my love, my love, my love. You love my lady lumps, my hump, my hump, my hump, my humps. They got you. She's got me spending. Oh, spending all your money on me and spending time on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump. What you gonna do with all that ass, all that ass inside them jeans? I'ma make, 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 make you scream, make you scream, make you scream. 'Cause of my hump, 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 my lovely lady lumps. Check it out. I met a girl down at the disco. She said, "Hey, hey, hey, yeah, let's go. I could be your baby, you could be my honey. Mırzabektiń klasslas joralarınıń húrmetine ushamız, marhamat. Cocoa Puff, milky, milky cocoa. Mix your milk with my Cocoa Puff. Milky, milky, right. They say I'm really sexy. The boys, they wanna sex me. They always standing next to me, always dancing next to me, trying to feel my hump, hump, looking at my lump, lump. You can look, but you can't touch it. If you touch it, I'ma start some drama. You don't want no drama. No, no drama. No, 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 no drama. Jáne de sorawlar boyınsha jorası Jasur Dáwrannıń húrmetine ushamız, marhamat. Jaslar ba, qosıqlarda marhamat. Sorawlar boyınsha Jasur Dáwrannıń húrmetine. Зачем мне солнце Монако? Для чего, скажи мне, луна Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне? Зачем солнце мне? Зачем солнце мне? Зачем солнце? Jorası Jasur Dáwrannıń húrmetine marhamat ushamız. Зачем, зачем, зачем солнце мне? Зачем солнце мне? Монако, для чего, скажи мне, луна Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко? В этом Jorası Jasur Dáwrannıń húrmetine márhamat. Sorawlar boyınsha jorası Dáwran hám de Jasurdıń húrmetine. Murındıq atası Rinat aǵamızdıń shańaraǵı atınan márhamat. Sorawlar boyınsha murındıq atası Rinat, Gúlmiranıń shańaraǵı atınan. Túnde, túnde gezgenim, ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Keshe kúndiz seni oylap, seni, seni izledim, kósheńizde qarawıllap. Túnde, túnde gezgenim, ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Toyxanamız miymanı murındıq atası Rinat hám de Gúlmiranıń húrmetine márhamat. Murındıq atası Rinat aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura bersem, ketemen men, tek jorıma jorladı. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlerińde júre berip. Murındıq atası Rinat, Gúlmiranıń húrmetine márhamat. Ketemen men, tek jorıma jorladı. Aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Asılbektiń gruppalas doslarınıń húrmetine márhamat. Jáne de Jamila aǵanıń bashası Azat, Rayxana sorawları boyınsha. Bizde kúnde jeń, kúnde toy, oy, qalta tolǵan tıyın bas. Azat, Rayxananıń sorawları boyınsha yoshlamız. Стой, bir jıl ótti, примерно как я завязал с травой. Мен ағам, вообще чем Ван Дам. Мен ағам, тот самый алтын адам. Так что, балам, амандас көрсең қаладан. Мой братан не тигр, мой братан арыстан. Но не стим. Вроде не просил никого, просто прошёл через сито. Зритель, спасибо. Теперь тебя не зову я сыном. От магазина до магазина. С пацанами за сигами, чтобы потом добило. Всё было без авто и без бензина, но, бро, зимовали зиму за окном, как одно целое. Взрослые не понимают, что происходит с нашей современной молодёжью. Они менты, мне никто не даст ответ мне на вопрос, так почему? Azat aǵamız, Rayxan apamızdıń húrmetine yoshlamız, márhamat. Чувствую людей за километр. Даже лучшую подругу хватит максимум на вечер. Да, я скажу, но не со всеми. Вижу, как ты себя любишь от недостатка уважения. Твоя, что ты? У меня нет времени работать. Вот и весь aytam, jegen jerim suw aytadı. Qızıq bolmaydı qay bar, neden erimdi bayqam, oybay. Meniń tilim bólek, ilim bilińim. Men ushın sóyleydi meniń biligim. Túrligim meniń kúshim, aǵayin birligi, ólip tirilip, bir tereze esikti tewip kirdim. По карманам, по бабам, по граммам, кто наваливает планы, а мой план — это кабан. Сюда, золотые цепя, дорогие дома. У меня 99 сучек, у меня одна проблема. Да, 99 сучек, каждая ночь. Тысячи и одна ночь, тысячи забили, тысячи и одна ночь. Но мы не в арабском фильме. Взрослые не понимают, что происходит с нашей современной молодёжью. Azat aǵamız, Rayxan apamızdıń húrmetine shıǵamız, marhamat. Вопрос так почему? Sorawlar boyınsha Asılbektiń gruppalas doslarınıń húrmetine shıǵamız, marhamat. Sorawlar boyınsha Asılbektiń gruppalas doslarınıń húrmetine. Tańda mıń boralǵan birge barǵanlar. Bilet almada dizilip arǵanlar. Jańǵır qıp shırqap salayın. Bilet almada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Eh, sol lambada shatalıp eń ırǵaǵıń menen. Bilep jandana shatanıp eń sıńarıń menen. Bilet lambada dizilip arǵala, jańǵır qıp men shırqap salayın. Bilet lambada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Ese lambada jıl ótse de qanshama aradan, keshlerge gúwa gezdesetin ákem anama. Bilet lambada dizilip arǵala, jańǵır qıp men shırqap salayın. Bilet lambada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Bilet lambada dizilip arǵala, jańǵır qıp men shırqap salayın. Bilet lambada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Lambada! O, lambada! Qazaqsha lambada! Ay, lambada! Bile lambada, bile, bile, bile lambada, bile, bile, bile lambada, bile. Klasslas dostı Jasurdıń húrmetine shıǵamız, marhamat. Klasslas dostı Jasur hám de Ramazannıń húrmetine. Jasur hám de Ramazannıń húrmetine, márhamat. Klasslas jorası Jasur hám de Ramazannıń húrmetine shıǵamız. Jáne de sorawlar boyınsha, marhamat, bárshe qudashalardıń húrmetine shıǵamız. Aqtawda degen. Aysulıw sestrası Aliyanıń húrmetine, marhamat. Teğirmeni ataman, qapshıp alıp tur oyna. Teğirmeni ataman, ey, qapshıp alıp tur oyna. Hámmege óziń kórsetip, sepship alıp bir oyna. Hámmege óziń kórsetip, sepship alıp bir oyna. Oyna, oyna, teğirmeni ataman. Alaman deseń, 1 millionǵa sataman. Oyna, oyna, teğirmeni ataman. Ey, zor oynasań, arzanıraqqa sataman. Bárshe qudashalardıń húrmetine, Aliyanıń húrmetine shıǵamız, marhamat. Súydi janım, qıynamasań esap emes. Jáne kúlip oynamasań. Sorawlar boyınsha Aliyanıń húrmetine. Súydi janım, qıynamasań esap emes. Jáne kúlip oynamasań esap emes. Elekesip qatnaǵan deni qısanıp, elekesip qatnaǵan deni qısanıp, ushıp qonıp jayrameseń esap emes. Dállep iship oynamasań esap emes. Oyna, oyna, teğirmeni ataman. Alaman deseń, 1 millionǵa sataman. Oyna, oyna, teğirmeni ataman. Ey, zor oynasań, arzanıraqqa sataman. Bárshe qudashalardıń húrmetine Aliyanıń sorawları boyınsha shıǵamız, marhamat. Kózim tústi kóynekte zárińizge, hesh kettim bashtaǵı párińizge. Kózim tústi kóynekte zárińizge, hesh kettim kóp bashtaǵı párińizge. Apa, bir xabardan bolıń, oynayman dep. Apa, bir xabardan bolıń, oynayman. qudashalardıń húrmetine ushamız, Aliyanıń sorawları boyınsha. Jáne de sorawlar boyınsha bárshe qudashalardıń húrmetine ushamız, marhamat. Bárshe qudashalardıń húrmetine ushamız, marhamat, sorawlar boyınsha. Toyxanamız miymanı bolǵan bárshe qudashalardıń húrmetine ushamız, marhamat. Sorawlar boyınsha. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Toyxanamız miymanı bolǵan bárshe qudashalardıń húrmetine ushamız, marhamat. Qudashalardıń húrmetine ushamız. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Murındıq atası Rinat aǵamızdıń húrmetine marhamat. Rinat, Gúlmiranıń sorawları boyınsha. Toyxanamız miyman bolǵan murındıq atası Rinat, Gúlmiranıń húrmetine. Ayday seniń júziń, iyiriń tәтті қылғын ай ǵазал, қызыл. Táriyp kóp aytaq endi olardıń sózin, sulıw-aq qara kózlim, sulıw-aq qara kózlim. Maǵan, maǵan, jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Murındıq atasınıń sorawları boyınsha ushamız. Unaǵan. Unaǵan, unaǵan, unaǵan. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Qáptiń suraǵan, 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 janı tappasa kúnádan, kúnádan. Qızıqpaydı nanaǵa, mınaǵan, perishelerdey tap-taza Rинат, Gúlmiranıń húrmetine. Ashıq bolıp qalǵanman sendey ádir gúlge. Erkeley salǵanda men odan jeńilem kúnde. Teń-teńmen birge, men seni menen birge, birge, birge. Oǵan unaǵan, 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 júre bergim keledi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa. Rинат, Gúlmiranıń húrmetine ushamız. Qızıqpaydım anaǵan, mınaǵan, jasandılıqtıń ishinde shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súyem de quwanam. Jamila aǵanıń bajası Azat aǵamızdıń húrmetine márhamat. Azat, Rayxannıń shańaraǵı atınan. Sorawlar boyınsha Azat, Rayxannıń húrmetine. Azat, Rayxannıń húrmetine ushamız, márhamat. Jamila aǵanıń bajası Azat, Rayxannıń húrmetine. Sorawlar boyınsha Asılbektiń bárshe gruppalas doslarınıń húrmetine. Voydota.com. I feel nice, you look nice. 널 보자마자 난 어머나 땡잡았어. Don't think twice, 이미 게임 끝났어. You be my curry, I'll be your rice. My name is PS1, 한국말로 박재상. 너의 아련한 눈동자 빠져서 헤엄치고파. 오빠 달린다, 꽉 붙잡아 언니야. 나는 아름다운 아가씨의 동반자. Hold up, wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워. Turn up louder. Sorawlar boyınsha Asılbektiń bárshe gruppalas doslarınıń húrmetine. How you like me now? How you like me now? Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it. Hey, where'd you get that body from? I got it from my dad, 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 daddy. I got it from my dad, dad, dad. Asılbektiń gruppalas dosları, ushamız, márhamat. I'm on fire, take you higher. 넌 한 폭의 명작, 난 아낌없는 buyer. Don't be a liar, 까고 말해봐요. I'll be your honey, never expire. 낮이는 잠 안 자, 밤이 오면 상남자. 널 보자마자 나 너무 sorawları boyınsha Armeyskiy jorası Qıdırbaydıń húrmetine ushamız. Armeyskiy jorası Qıdırbaydıń húrmetine marhamat. Sorawları boyınsha Qıdırbaydıń húrmetine ushamız, marhamat. Armeyskiylerdiń húrmetine ushamız, marhamat. Qıdırbaydıń húrmetine. Sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shaması. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shaması. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Sorawlar boyınsha Armeyskiy joralarınıń húrmetine marhamat. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Bárshe armeyskiylerdiń húrmetine, Qıdırbaydıń húrmetine ushamız, marhamat. Aqtawǵa bir kún baraman, dosımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dosımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa. Armeyskiylerdiń húrmetine marhamat. Dostım bar meniń Aqtawda. Qıdırbaydıń húrmetine ushamız. Bárshe armeyskiylerdiń sorawları boyınsha. Ushamız. Qıdırbaydıń húrmetine marhamat. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Jámiyla aǵanıń bajalarınıń húrmetine Saparbay aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Jámiyla aǵanıń bajası Saparbay aǵamızdıń húrmetine ushamız, marhamat. Maǵan unaǵan jerdiń betinde bar ǵoy bir adam. Toyxanamız miymanı, bajası Saparbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Kókten suraǵan, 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 janı tap-taza kúnadan, kúnadan. Kóp qızıqpaydı anaǵan, mınaǵan, perishelerdey tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam, qattı quwanam. Sulıw qara kózge ashıq bolıp qalǵanman sendey átir gúlge. Erkeley salǵanda men odan jeńilem kúnde, teń-teńimen birge, men senimen birge, birge, birge. Oǵan unaǵan, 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 jibergim keldi kún sayın gúl oǵan. Meni sınaǵan, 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 ol ushın ayǵa baraman, baraman. Kóp qızıqpaytın anaǵan, mınaǵan, jasandı Saparbay aǵamızdıń húrmetine shıǵamız. Esinde bar ǵoy bir adam. Unaǵan, unaǵan, seni bergim keldi kún sayın gúl oǵan. Kókten suraǵan, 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 janı tap-taza, kínáda. Bajalar yoshamiz, marhamat, Saparbay aǵamızdıń shańaraǵı atınan. Mınaǵan, perishelerdey tap-taza shın adam. Meni súyse de mıń arıw, mıń adam, men tek sol qızdı súydim dep quwanam. Ay, bel. Klasslas dostı Dármenniń húrmetine marhamat. Dármen Zulqumardıń sorawları boyınsha. يا دكتور، شوف لي تصريفة، أبوس إيدك اكتب لي روشتة. أنا جوايا حتة نضيفة، خدها ارميها في أي حتة. نفسي أقطعها، نفسي أقلعها، زي ما بقلع الجاكيتة. ده حب محدش نفعني، قفلت الدكان. Dármen Zulqumardıń sorawları boyınsha yoshamiz. رشة مية تفتحني ما فتحني، راكب دماغي ودايس، مزاجي في الطالع خالص، أسرع من صواريخ ناسا، الواحد يا ناس، هبعد بعيد لا تعيدي من الناس العيانة. Dármen Zulqumardıń húrmetine. والنبي تديني يا شيف حبة دلع في رغيف، علشان أشبع من الفرحة وأوفر المصاريف. والنبي تديني يا شيف حبة دلع في رغيف، علشان أشبع من الفرحة وأوفر المصاريف. عمالة الدنيا تلف تلف ومرقصانا. ودماغي تعبانة. Dármen Zulqumardıń húrmetine. Jáne de klasslas jorası Bekmurattıń húrmetine ushıramız, marhamat. Sorawları boyınsha klasslas dostı Bekmurattıń húrmetine. Klasslas jorası Bekmurattıń húrmetine ushıramız. Sorawları boyınsha Bekmurattıń húrmetine, marhamat. Sorawları boyınsha Bekmurattıń húrmetine ushıramız. Bóleleri. Bekmurattıń húrmetine, marhamat. Jáne de sorawlar boyınsha, marhamat, Arminskiy jorası Axmettiń húrmetine ushıramız. Arminskiy jorası Axmet, tatlı, baxıtlı bol degen jaqsı tilekleri menen Axmettiń sorawları boyınsha. Tatlı, baxıtlı bol, jaqsı niyetleri menen. Axmettiń sorawları boyınsha. Собираю чемоданы через три, два, один. Let's go! Алматы, Ташкент, летит пламенный салем. Yeah, девочки, ко мне, мы всё любим налегке. Алматы, Ташкент, летит пламенный салем. Девочки в огне, все танцуют налегке. Бүйтіп, бүйтіп кете берме, еще манил бизнес. Күнде түнде. Армейский Jonas Axmettiń húrmetine tatlı, baxıtlı bol, jaqsı niyeti menen Axmettiń sorawları boyınsha marhamat. Qarasa da bizge kóz tiymesin. Tu-tu-tu. Tu-tu-tu. Millionlar qarasa da bizge kóz tiymesin. Tu-tu-tu. Tu-tu-tu. Millionlar qarasa da bizge kóz tiymesin. Bizde бәрі на мази, заряжаю как ковид. Двигай, не тормози, мы в индустрии лучший вид. Моцарелла скинул бит, Займо плавит их как сыр. Собираю чемоданы через три, два, один. Let's go! Алматы, Ташкент, летит пламенный салем. Yeah, девочки, ко мне, мы всё любим налегке. Armeyskiy jorası Axmettiń sorawları boyınsha tatlı, baxıtlı bol, jaqsı niyeti menen marhamat. Axmettiń húrmetine. Juwmaqlawshı qosıqlarımızdan. Мы всё любим налегке. Алматы, Ташкент, летит пламенный салем. Девочки в огне, все танцуют налегке. Mırzabektiń bárshe bóleleriniń húrmetine shıǵamız. Sorawlar boyınsha Mırzabektiń bárshe bóleleriniń húrmetine juwmaqlawshı qosıqlarımızdan marhamat. Mırzabektiń bárshe bóleleriniń húrmetine juwmaqlawshı qosıqlarımızdan. Hayıpayıma qaramayjaq bul bala, bul turısta alıp qashıp ketejaq. Hayıpayıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Mırzabektiń bárshe bóleleriniń húrmetine juwmaqlawshı qosıǵımız, ázizler. Jigit keler alǵan kúnlerin sanap. Aynaǵa qarayman, shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan kúnlerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Mırzabektiń bóleleriniń húrmetine juwmaqlawshı qosıǵımız. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Ashıqlıqta ǵáripten óte ǵo, óte almasań qoya ǵo. Jigit bolsań maǵan jete ǵo, jete almasań qoya ǵo. Jete almasań qoya ǵo. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Pay, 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 shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qataq. Usınıń menen búgingi toyımızǵa arnalǵan saz-sáwbetimizdi juwmaqlaymız. Kelin-kúyewlerimizge bir ómirlik baxıt tilep, toyxanamızdan shıǵarıp salamız. Xızmetińizde Altın saray toyxanası hám de Matjanov studiyası jigitleri boldı. Keyingi jaqsı kún toy-tamashalarda kóriskenshe.